Zate cungah pennak thluachuah thar in tlung ṭhan ko seh. Chikkhat te van ka zulh tau law Bawipa kha ka lei ah rak ṭang hlah seh law zei huah dah kai huah hnga? Bawipa, ka caah na vel a za ko. Chikkhat te ka mit te van i chim u selaw kan ṭang te kha van i tong u selaw. Zaangfahnak te Khrih min de van ka zul law. Fapa ngeihchun tiang ui lo te a ka petu Cungnung bik kan Pathian na cungah kai lawm tuk. Nunnak ngeihchun a kan petu Fapa Jesuh Khrih na cungah kai lawm tuk. Nifatin tein fim a ka chim i lam a kan hruai zungzaltu Thiang Thlarau na cungah kai lawm. Na ka dawt bantukin kan dawt tuk ve. Na kan dawt bantukin kan in dawt tuk ve. Na kan dawt zungzal caah dawt zungzal kan in duh. Velhlei ka cung na hmang bal lo caah velhlei tal lomi dawtnak he dawt chin lengmang kan duh. Bawipa na thar thluachuah kan pe piak ko seh. Si tuzaan zongah Pathian nih hika thawngthanhnak lei zong in thawngpang thar a van kan theihter ṭhan. Tatti khannak lei zong in kan chim kan ngeih bal lomi Bawipa nih khuaruahhar thil lianngan a kan tuahpiakmi a kan theihter rih. A lam kip in pumpak hlawknak a kan petu Bawipa a si caah Bawipa lawnglawng nih thangṭhat upatnak conglawmhnak co dih ko seh. Thaizan kha a dih zan si ting si caah khan thaizan lei tu ah khan herh le lawmh bia zong ka van chim te lai i usang hi thaizan cu appointment nei caah kan kal tak ding si. Tawi te van langhter ṭhan ka duhmi cu udoi siseh usang siseh nan family cungah lawmhnak tam taktak ka nei. Nan tuahmi thil hi Pathian nih a hngalh dih ko caah hin manh lo ngai i Bawipa rian ṭuan u tiah Baibal ah kan hmuhmi hi nanmah family ah hin a tling khun rua tiah ka ruahmi si. Ka family lila zong nih khin kan in zohchun ngaimi nan si. Tette khannak zong kan i hmang tawn, thazaang laknak zong kan i hmang tawn i Bawipa tu nih a herh ning in lam in hruai chinchin ko hna seh ti kha toinak te lawmhnak bia van chim ka duh fawn. Kha mino pawl zong ti tutan ah hin music a um tu ning cun praise worship ke nan dir ning le cun a tir te i thla nan rak cammi ruangah Pathian i thluachuahnak kan pek ning te hna tuchun zong kha kan i timh leng Bawipa nih lam a kan hruai atu zong ah tlawmpal ah te thaizan zong kan caah cun brand new bantuk kha si. Pathian nih timhtuahnak a neimi paoh hi khuaruahhar taktak si. Khoika me ka chim aw a mun cu ka thei ti lo, kai palh sual ah ka ti caah mu. Zatani zan pumh zong siseh, zatpani zan pumh zong siseh, nanmah lei hi nan sa kho ve bak rih lo ca hin upa sin a thok te la lo, mino sin bak in a thok te la ka ti. Thaizing ai thok cang. Hallelujah, kut beng ṭhan tuah hna usih. Cucaah cun nu le pa zong tampi khurkhua kan ruah a herh te lai timi zong kha van nawh rih ka duh fawn. Lawmh bia zong Pathian sinah tampi chim ding kan nei lai. Si ahcun Tuchun kan cawnmi kha pakhatnak chunhlan ei hlan kan cawnmi kha zeiset dah si kha a tlangtar lawng siseh. Pathian fa kan si hnu ah Satan kut in kan thi kho maw timi kan thi kho maw? Thi kho. Baibal ah hodah thi kha? Samson zong thi te. A pa nupi a sualmi a sualpi mi pa zong thi ve. Le David fapa zong thi ve. Cun sual lo bu i a thimi hna cu Job i a fale kha an si. Satan kut in an thi ve. Le cun a pahnihnak kan cawnmi zeidah a si rih kha? Pathian nih a lawmhmi rawlulhnak, rawlulhnak lawng kha ti lo kho. Zeicah ti si cun rawlulhnak paohpaoh kha Pathian nih a lawmh lem lo. Mah ruangah Pathian nih a lawmhmi rawlulhnak kan ti. Rawlulhnak kha phun zeizat dah a um? Zei ulh le ulh le ulh. A thli te, a than in than. Zeitin eh? Ana si. Zeidah nan uar cem? Kei zong ka uar cemmi cu ka si. Ka cel bak lo, a thli te rawl ul cu ka uar kho tuk. Maw? Chim siang a sa lomi pawl khi si. Kei cu ti si ah teh rawl ulh tikah zeizat dah ulh chih ding? Phun zeizat dah ulh? Phun thum, ulh hlan, ulh, ulh lio, cun ulh hnu ah zeidah kan ulh rih lai? Nun kan ulh lai. Biachim kha ni zali hna ka ulh ve tawn. Pathian bia, thluachuah bia lawng te kha ka chim lai i bia ṭhalo ka chim la lo ti khan ni zali hna ka ulh. Kha bantuk kha cu thi tiang ulh ding kha si ko. Ka cawnnak kha khi mu cu ka kainak kong te ka chim hna bia mu. Hawipa ai lawm tuk ve ti. Kha kha ai lak ve cu. Ai lak ve a nupi he na muipi he ti kha hmang lengmang mi si le na muipi he ti ka hmang ti la lo ti khan ai sum a ulh. Ka dawt te ti khan van thok ve I love you ti khan a van chim ve ruah lo pi ah a ulh ve tikah khin Pathian nih a hniksak ve Satan nih a van tawlforh ve cu. Ruah lo tuk ah cu ka lei ah khan a nupi kha a van au cang. A aw kha van chuak cang ti a aw chuah dan kha amah ai ziak lo ci te kha van si ve cu. Kan i ziak lo ci te khi um ve cu. A nupi hmang khan mah kha nun a ulhmi pa kha Pathian nih a van hniksak tikah cun a cal ve ti lo innpi a um komi cu a va tho i coka lei cu an nu kha a va zoh i cal bak lo i mah cucu na muipi he ti khan ai tim le nun kha ulh cang cu bia ṭhalo chim kha kai sum cang la bia ṭha lawng te ka chim cang la ti khan ai tim tikah ni sau nawn a van ulh cang tikah na muipi he a van ti la a van i theih ṭhan aw Bawipa dawt ve nak ah mi hi thawngṭha zong ka chim kho lo hla zong ka sak thiam lo bia ṭha chim tal hi Pathian rian ṭuan ah kai rian la ka ti mi cu cuzin cu ka um hnga ka ti na a van dik i dawpi he an nu nih ai zum le sama mah ti khan kan i chuah sual pah bu khan kan ul kan ul i ti mitthli he kan thawk i a donghnak ahcun kan ziak tuk i kan zia hna khin a cang thai cu. Hallelujah! Kan ulh ding. Kan nu pakhat cu rawl a ul, thla a cam. Pathian a duh tuk. Ti online khin thawngṭha kha van ngai ve i ka sin thazaang ngai lak ve. Ani ani chungkhar ah khan ani kha active ve mi rak si ko kha. Active mi cu nan theithiam maw? A tuahmi paoh ah a kut he a ka he ai zul pengmi khi si. Lailei motor chim ah cu ṭhawlaji ti exol paoh phoh mi motor he to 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 ti bantuk kan ti. A chungkhar ah a um peng tikah khin mah kha a simpi lo. A chungkhar kha amah khi exol paoh kha lo cang i thla a cam, raw a ul, a chungkhar kha dam hlei lo. Crusade kip ah a kal, a dam hlei lo. A chungkhar ah khuachia ah cu a zual i caan ahcun khi lungdongh ngai khin thla zong cam huam ti lo khin ka pil thluahmah ko ti cu. Vancung pennak kong, nun chung vancung pennak kong, nun thiamnak kong, lungsi hnangamnak kong kha duhdimnak a van cawng ve ciammam i raw ulh lawng a za lo. Raw ulh hlan ah ulh ding le raw ulh hnu ulh ding kong a van pemh ciammam i ngui thlak in a ṭap. Raw a ul ṭhan i mah cucu nun ulhnak a pe i bia ṭhalo chim i kai sum bak lai raw ulh bantuk raw kan ulh lio ah khin rawl a um ko na te kan ei duh bak lo khi aw. Lo maw? Kan ei duh bak lo khi. A rim a thaw bak, kan paw a ṭam bak. Mah ruangah cun kei cu rawl pawng ah rawl ul cu ti a har ka ti. Sanate sau nawn rawl nan van ul ahcun mah kha nan thiam ve te lai. Khabai bantuk khin zai ding a um zongah, holh ding a um zongah, leh ding a um zongah, chawn ding i cakuat chia ṭial ding a um zongah khin ul bak si. Rawl kan ul lio bantuk khi mitthli he bak khan in kha sale lungsau nun self control kha cawn bak kha sale a foi bak lo i thawk ka cun mu zei paoh hi cawn ka cu a har ko lo maw motor mong zong cawn ka cu bawlung chu zong cawn ka cu har kei ka ca cu arki arki kio cawn zong khi har bak ro chung ka thiam lo cu voi khat cu ro ka chum le ngapi le cite daw ka phom ti ko cu hei tuak ko kha tiang cu hei thei thiam ko mu ngapi cu al cia mi si cu ha siang lawng te khen ka dang dang kai thial ka kai lengmang tikah khen rawl chum kha ka thiam ve ti lo cawn ka cu zei paoh a har dih hla zong cawn ka cu music zong cawn ka cu a har dih nun zong hi cawn ka cu a har kha bantuk hna vi a van online mah khan nun nan cawng colh la lo maw nun cawn oh thluahmah zong nun cawn nai zong kha kha thaizing cu hiku Esther pa te na khin nun cawnnak kong kha tuni bantuk kan chim a thaizing ah nazi pahra in kan thok la kan ti mu kha West pa kan thok la kan ti i hlei khat ah an van chuak i khi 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 nupa hna le bang cu a nu cem bak an si hlei khat bak an chuak i ho kan ca cu ani kha English bak an si kan ca mi puai har bak mah kha Esther pa cu a mai chia pa cang breakfast i ei ei ko ei ding sa ko ti le kan cawn cia mi ca mi puai kan vun pi taktak hi cu ti kan cio kha kan ca cu a ol bak lo sana te ti khan van um than man u Esther pa man ai tha ti la lo cu kan cawn ka cun ti zei paoh hi a har maw a har tuk sana tein kha atu hi manual ram a si i nan nih lebang cu manual kei ka thiam lo cu cycle lawng hi manual ki kalat ummi ki ka thiam le motor ka thiam bak lo tin ti nei ti le ah van ti ve an nau na so sala ti ka bang ni war ngai na cu nan cawn ka cun nan thiam ve la lo ti nan har tuk ve la ti kan van thiam nu kan hei thiam ning mah nu zong cu nun a van cawng ve ciammam i a thinhan zongah a dai a fale an i tuah sual zongah a dai mah tikah innchung kha a dai tuk tikah khin an fale vialte kha an khuaruah har i meeting an tuah an tuahmi meeting cu zei si ti si ahcun ka nu hi a normal ti lo lo a normal ti lo ruangah hi mental lei pakhat khat sa ko la cu ruangah cun appointment thli te lakpiak usih an ti appointment an lakpiak cu an lakpiak i mah cucu a nu theihter lo cun tiah zan khat cu chungkhar thlacamnak kan tuah an ti Mah tikah an fanu pakhat nih a hung dir i tuzan thlacamnak kan tuah dingmi cu nunu ca zong thlacam kan bawm lai. A ruang cu tutan a umtuning zoh tikah hin papa zong nih a dawt ko, kanmah zong nih kan dawt ko, lai lei zong thawngpang a ṭha dih ko na tein a normal lo. A normal lo tuk tikah hin kan lungre i thei. Cu ruangah cun thlacam zong cahpah cun nunu zong kha appointment kan in lak piak kan in lak piak tiah chim pah khin ka van dirmi si ti si. Zeicah cu a holh lo tuk cang tikah a zin tuk tikah khi an i ziak ti lo. Hi an i ziak ti lo i khakha a zawmi ah an ruah ko cu. A nu nih a hung dir i ziah mah tluk lawmmam in ka rak sual timi kha a chambaunak an hmuh. Bawipa min thiang thang si ko seh. A ṭap ruangmang i mah zan ah cun ṭalak ni chuak tiah khan ti. A lawmh zong kai lawm, ka ning zong a zak bak ko ti. Thlarau mi fa si caah khan a chambaunak kha zakar a zakha van i hngal i an chungkhar revival tlung cu. A vapa nih hin rawl ul cu e ti khin a rak theithiam lo tikah khin nun a rak i palh tuk ruangah khi ti khin bia ṭhalo hna rak chim sualmi vialte a vapa zong kha ruahlopi rawl ul ai thawh ve cu. Ruang ci cun man ka zul u na nuning kha Bawipa duhning a si ko ahcun na ral hmanh kha na hawi ṭha bik ah ka ser ko lai. Bawipa min thiang thang si ko seh. Kan nunning kha dawh Bawipa kha a lawmhter hau cu mu. Mah tikah cun chungkhar revival tlung. Oh, online pe i Efia pa sinah ka van pemhmi si cu Ka rak thei bal lomi thuhmi ro a si caah khan tu cu ka pem cang ee ti. Ai lawm. Cheukhat kan pale hna, cheukhat kan fale hna, cheukhat kan nu le pawl atu hi nun vun ulh ve law a zawmi ah rel i appointment lak sual kan fui te hi. So maw? Ti khuachel ah cu a har ngai cu. Nu le va khi kan bia van sang sual tawn. U le nau pa le fa hawi le kom zong kan bia van sang sual tawn. Mah tikah van lei ah le ziah na ka leh lo ka man na nei lo ti khi si. Ti kan i si sual ah nun ko lio si tiah dum lei kal ko zong ah khan zul thluahmah i le ah le zei ti si hoi na ka leh ve ti na ka leh kho ti le ah le i sik le lo ah le i sik kha si le khuachia la cun nun ul hi ti a har bak na te i chir a um lo. Cu nun ulh cu taksa duhnak me sawh in mu ka va nih ka dawt deuh seh, ka nu nih ka dawt deuh seh, ka family hi mu dai deuh seh ti sawsawh men kha si lo khen van ka zulh hmanh u. Jesuh kan dawt ve nak, Thiang Thlarau kan dawt ve nak, Pa Pathian kan dawt ve nak ah kan tuahmi si awk a si. Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Hnawmter kan hnawm kan char zongah Jesuh kan dawt caah a si tiah tu lam hla ka nau a ra cu khi nazi pali mawngnak ah Bawipa kan dawt tuk ruangah dawh ka kal timi te nih dah lawmhter ve ko la cu. Hallelujah. Hi ka fa hi chairman a van ṭuan i Bawipa kan dawt ve nak te aw hei ti ve seh. Solo solo a sami zong music tummi zong ka hin mipi a rami vialte zong inn ah na herhmi a tampi ko lai. Sanate Bawipa kan dawt tuk caah ka vai thawh ve mi si hi. Khuasi ka thei tuk ko. Huam lomi tampi ka nei. Asinatein in dawt hlah ning law ka tho hnga lo. In dawt ve hlah ning law ka kal hnga lo. Hi tluk na ka dawtmi hi ka ka lawng dawt kan duh lo. In dawt hlah ning law ziah me chiura chiu ka cu ka pe la. In dawt hlah ning law he ka diam cang la. Kan dawt tuk ruang ah hin dawh cheuhra cheukhat zong kan pekmi si, sife zong ka tuhmi si, kan dawt ruangah rawl ka ulhmi si, kan dawt caah hin thla ka cammi si, kan dawt caah hin ka thin kai summi si, kan dawt caah hin phone ah thil ṭhalo ka delete-mi si, kan dawt caah phone hi ka ulh bakmi si ti i kan dawt tuk ruangah kan ti ahcun ti zeitiang dah a phanh khawh ti si ahcun Paul kha na hngong kan in tan lai an ti ah khan zei Bawipa ka dawt ve nak te ti a ngamh tuk. Mei in kan in khang hna la aw an ti i si ko seh Jesuh kan dawt ve nak ah cun si ko seh ti. Hallelujah! Dawtnak hi a ṭhawng cemmi si. Mah ruangah khan holh thei zong nei ko u, zumhnak a ṭhawngmi zong si ko u ti. Pum khangh tiang in i pek ngamnak zong khan nei ko u law dawtnak tel lo ahcun pakpalawng si ti. Jesuh dawt hleng ṭung lo khin dawh thil ṭha tampi a rak i tuah khawh ve le. Mah ruangah Pathian in nan tuahmi thil kip kha dawtnak in tuah u a timi kha cu dawtnak cu amah nih ai lak hmasatmi si. Thlarau theipar, thlarau theipar pakua a chuak hi zeidah a hmasa cem kha? Dawtnak. Salo maw? Lawmhnak. Cun teh. Ha? Zawnruahnak. Masi. Zaangfahnak. Zohhmanh u, zeidah hmasa cem? Dawtnak. Thiang Thlarau nih a chuahpimi cu dawtnak a si a ti i kha dawtnak kha nangmah le keimah, nu le va, hawi le kawm, nungak tlangval, u le nau, ram le miphun, khua le ram, Khrihfabu ca maw a si hmasat awk a si Pathian caah. Oh, kha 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 kha. Atu cu dawtnak kha kan nei ko natein Pathian kha kan nganh i khua kan dawt tuk tikah khan kan tlau. Khrihfabu kan dawt tuk natein Pathian kan dawt lo tikah zu ding bah hna in Khrihfa upa rian kan ṭuan. Nun cawnnak ca ca ṭha bak hi. Tiu tiu ti. Voikhat cu nun ka cawn ka ti lio ah chim cu awl te na te ti. Home crusade ka tuahnak khan ngakchia he upa he an hung chuak lulh cu aw. Thawngtha ka chim an ṭap ve. I thil kha na cuh ve, ka chim chih ve, ka aw ka santer ve, nun cawnnak cu ka chim ve. Keimah a chimtu kha ka sung lengmang. Annih nih le amen amen an ti le a donghnak caan fa nih khan kan bek kha. An na put ciam an an na zampi ti. Kan bek chung mi tangka vong ama ai phot dih kha cek vialte an phot dih tang ka phone zong kha an rak deh an rak deh an block tar cu. Nun cawn hi a rak foi bak lo. Chikkhat te ka nun cawn mi van chiat ta king ka du. Nun ul kha a foi bak lo mu. Zohhmanh u, dawtnak hi khua dawt a ṭha, peng dawt a ṭha, Khrihfabu dawt a ṭha, fale dawt a ṭha, nu le va dawt i ṭha, kan Lairam dawt a ṭha, kan Kawlram dawt i ṭha. Kan bawtte dawt zong a ṭha, kan tangka dawt zong a ṭha, kan thilthuam dawt zong a ṭha, kan phone dawt tiang a ṭha nain Jesuh ngan khawh rak si. Van ka zulh hmanh u, i dawt ngai in hell ah kal ti khawh a si. Na zum maw? Mah cucu daw kawl ca si ti a tu kua piauh kue cia i ti si cu. An tlau ti ti. Lungrual te an tlau ti ti. Pathian dawt hmasat lo khin thil dang kan dawt tikah cun Zudin pa zong ai dawh kho. Hmawm pa zong hi ai dawt kho. Zir nei pa zong ai dawt kho. Khirngang zong ai dawt kho. I nek nawn zong ai dawt kho. Chunglei kha thup dih in ti langak nih auto no ai cawn sawh bantuk khi i cawn khawh dih si. Mah khakha Pathian nih dawtnak tel lo cun pakpalawng a si. Keimah dawt ta lo nan tuahmi cu pakpalawng a si. A hlan ah Kawl pa kha minta pa a lar tukmi kha a min van chim awk a ṭha lo. Kha khuacaan a van chiat i Kawlram kha ti nih a lianh ciammam hna i a ngaihchia vialte kha a samh ciammam amah hrimhrim kha celh lakah ai bual i ti zong kha a tan thluahmah ngakchia zong kha a puak pah thluahmah. A dawt hna maw? A mi a dawt hna maw Kawlmi kha? A dawt bak hna. Asinatein Jesuh a dawt ve nak ai tel lo. Nu le va i dawt bak, darling zong dawt bak, thih ngam in i dawt khawh a si. Lai phungthluk ah thih ngam in a rak i dawmi kha a hau le hau me si kha. Zawl Tling le Ngan Bawm an thi maw an nung maw mah khakha tuanbia an chim ah khan an thi ti mah khakha zeiin dah an thihter a taktak maw si hnga tuanbia ma si hnga maw an i dawt tuk ruangah khan nungak tlangval cheukhat cu ti hna an zuang cu ti an i kap cu an cal hna an i kap cu Dawtnak kha an i theihthiam lo tikah dawtnak ruangah khan an nunnak tiang an lak ngam i Jesuh ai tel maw? Ai tel lo. Ti. Jesuh ai tel lo dawtnak kha kan kalpi tikah zeitiang dah kan dawt? A kan hrawh bakmi zukhmawm hna kha dawh kan va dawt tuknak ah hin kan thlah kho ti lo cu. Delilah nih khan Samson a uar maw? Hang deuh in. Zeidah a uar? Tangka. Sanate Samson nih Delilah a uar maw? A uar bak 100% si ko maw? Ṭhit a duhmi si cu. Abala hna a piah hnawh cang kha. Hri a chat khawh ni hna kha. Mm, a van ti khan wow I love you so much kan ka ti se ti cu mi mawl pa ti a khem kan tuah lio ah ma ka kha rel u ka ti hna le pakhat pa. Au na ṭhawng ning cu ti maw? Eh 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 hei ti le zei na ka dawt na ka dawt na ti lengmang mi ma hrawkhrol vui thum na ka hlen cang hi na thei maw? Kan dawt ti zong ka ti ti hlah le thap puai zong kan tuah la lo hol kan hlam mi kha kan let la hi ti ka sala cu koi le maw na ti mi vialte kha piat seh phone zong ka chawn ti hlah ca zong ka kua ti hlah hei ti hrawng hrang kha a van thi pe a van pilh khon ah khan Samson a thinphang tuk cang i ka sam hi ti kong kha van thawk. Samson hi a ho fa? Pathian fa, Delilah te Satan fa a si. Delilah nih cun Satan eh Delilah nih cun Samson a uar bak lo na te Samson tu nih cun Delilah kha a thi hnawh dengmang. Nang le kei zong kan Delilah cu zei zuk hmawm din ei le mi huat le mi ngaihthiam lo hi si. Kan uar ko lo maw? Thang deuh i. Van kan zulu kan uar kan uar. Kan uar tuk. Tikhan dawh piang te chim ding su si. Asinain van ti u. Kan uarmi zukhnawm din ei kan fawn tong le mi kan huatmi le mi kan ngaithiam khawh lomi hna nih khin a kan daw lo. Zeicahtiah kan Delilah an si. Kanmah kha tha kan duh. Zu in tha kan duh. Zukhmawm tha kan duh. Mi huatnak, mi remlonak tha kan duh. Sanate kannih nih cu thlah kan duh lo. Mah ruangah khan Satan cu a zir ti kha tuchun kan cawnmi si. Kha a herh ning ka kal hi aw. Mah tikah cun Samson nih cun a ka uar ko tiah ai ruah ciammam i a konglam vialte a chim dih tikah cun Delilah ai lawm tuk i um, atu hi cu tangka ka ngah cang la ka sipuazi ka ong min cang ti khin ai ruah. A sam an van meh bak ah khan ṭhawnnak a nei ti maw? A nei ti lo. Mah hnu lawnglawng ah khan Samson kha a lungfim. Cheukhat cu ihkhun cung kan rilh hnu lawngah kan lungfim. Kan thin a man dih hnu lawng kan lung a fim. Nu le va piatana ce cikcek kan ṭet hnu, mual kan pho hnu, palik hna kan tai hnu kan lung a fim. Thi ngaihchiatnak a fak tukmi kan ton hnu kan lung a fim. Lungfim tlai hi a ṭha lo. Pum tlamtlin lo hna kan i chuah hnu lawngah kan lung a fim. Bawipa nih nun ul u a kan ti, phone ul u a kan ti, ro ul u thlacam u a kan ti, kan pah chih lengmang tikah Pathian nih a kan dawt tuk ruang i a kan velh sual a si ahcun mu lungfim kan tlai tuk sual lai. Mah lio ah cu a lungfim a van tlai tuk i zeiti a zoh hmasatmi hi Laila kha si ko la, a nungak nu kha si ko la. Kan nu nih hin zeitindah ka darling zeitindah a ka ruah ning si hnga aw a ngaihchia tuk ve sual hnga maw amah ko ko hi a celh la lo ti khan a ruat. Asinatein Delilah nih cu zeiti i chai koi ka bek kha van pu u. Bye. Chai ko. Mah nu bak ah cu a thin bak in dabal in a alh. Ral nih an tlaihmi kha a alh pinah a nungak ko ko kha a dawt tluk in a huat. Caan ahcun kan tonghmi thil ṭhalo, kan lungput ṭhalo le kan zia ṭhalo nih khin a kan nan a kan nan chih a kan nan chih i cawl kho lo a kan chiah hnu tu ah khin lungfah khi kan i awt ka te hna rak si. I chir khi kan i awt ka te hna a poi kho tuk. Delilah cu a min bi ka tei cang a nangmah Pathian i ṭhawnnak a ka pekmi timi pa kan miphun Philistine mi pa pakhat hmanh an chuak lo na hmu maw? Kei nufa hmanh na ka tei lo hi. Nangmah tei ruah hin thlen chuah zong a hau lo, hriamnam put zong a hau lo, i cei ti. Ni ni khat tikah mu na zu na kuak nih khan i cei an ti te la kha. Mi na huatnak, mi na ngaithiam khawh lonak nih i cei an ti tikah cun na tlai la. A zaan ti lo. Khoi. A mit kha khoih piak u. A ruang cu Delilah a hmuh paohpaoh ah hin a lungfak a zual le an ti a mit kha an khoih piak. Pathian fa si maw? Pathian fa mitcaw ah ai chuah. Pathian fa si ko i kha dirhmun kha dir khawh a si. Ti a nung tuk. A khamhnak a tlau lo nain a mit a tlau. A tha a tlau, a thazaang pi a tlau i a tuar kho lo i Philistine ralbawi pawl nih cun an va hruai. Amah Dagon biakinn pi ah cun an va lutpi i nuamhnak kha an tuah. Zei nuamhnak? Samson kan tei ti lawmhnak puai kha tuchan holh in chim ahcun live an thlah. Public ah an hlut. Media kha an sawm. He tiah aa but bak in an van but i Pathian fa ral a thei lomi Satan tactic a thei lomi pa cu a lai ah an chia i capo saihnak an hman. Zei an ti rih? Kha lio ah khan Delilah an nungak kha ra ve men la ka zumh. Hawi lei he an van i ṭamh la tangka laksawng an pekmi hmanh kha bawn ah tampi a hmu la ka zumh. A hlan nakin a rum deuh la, a hlan nakin a lar deuh la, ai dawh tuk pinah khin Samson a van tei lila tikah cun a lar a zuar la. Hi Samson a teitu Delilah kan nungak dawhpi, kan ralkap ṭha, nusal ṭha a lut ding si caah khan van dir piak tu si an ti la dah ka zumh. An van conglawmh ciammam i mu. Mah lio ah cun Pathian fa Samson a mit ai au kho ti lo. A caancaan ah cu ti mah bantuk kha tawn a fawi te piangthar lo tu ṭhawng ngang nun kha sau ngang piangthar tu kha zawtnak chia he i zit ai ling talet. Mah tikah cu capo an van sei. Bawipa ka ngaithiam law zaangfahnak te ka mikhat lei ruai phuhlam ka duh i ṭhawnnak ka pe ṭhan tiah Pathian sinah thla a cam i Bawipa nih a sual a ngaithiamnak cu ṭhawnnak a pek ṭhannak a lang. Zeituk kan sual zongah kan sualnak a ka ngaithiamtu hi dawbiktu Pathian a si. Ṭhawnnak a van pek ṭhan i mah belte cu ngaihchia ngaingai simi cu ṭhawnnak a pek ṭhan ko nain nun a zuah ti lo. Van ka zulu Pathian nih ngaihthiam paohpaoh hi nun zuah si a si lem lo. Nun zuah chih a si lem lo. A ngaithiam nain a thi beh ve. Phundang le chim ahcun ka nam ahcun ka thi la ti ai ngai ko na te amah le mah kha ai ai that beh ve. A thi beh ve, a cim hnawh bak. A lung a fak, a ngei a chia, ai ngaihchih. Teirial cham kha a duh. Amah le mah zong a ciam bak ve. An huat tukmi, an hrawh tukmi hi maw na dawt ko rih lai, an daw biktu Pathian dah na dawt lai. A kan daw biktu Pathian daw ko hna usih. Hallelujah. A kan daw biktu Pathian lawnglawng hi daw hna usih law, iang nei nawn te a rami na Delilah kha kal tak ve cang. Cheukhat nan Delilah cu zukhmawm ei a si la, cheukhat kan Delilah cu mi huat zong si la, cheukhat kan Delilah cu cheuhra cheukhat pe duh lonak khirnak zong khi si la. Cheukhat cu kan Delilah hi zei support zong si lai. Cheukhat kan Delilah cu game zong si lai. Social media zong si lai. Cheukhat kan Delilah cu mi zei kan nungak tlangval bak zong khan si. Zeiruang dah Pathian nang pakhatnak kan chiah cang. Bible kan relmi nang ca kan i kuatmi le phone kan i chawnhmi kha a sau deuh tikah khin kan Delilah an i chuah. Cheukhat cu kan fahniang zong si men la kan dawt tuk hna nak ah khin Pathian dawt kan tlolh. Cheukhat cu nan inn le nan lo zong si men la. Zei ruangah nan inn le nan lo cu thianghlim te nan tuah i nan ni kha zukhmawm nan tawng peng. Mah cucu a hmaan maw? A hmaan a hmaan ti ṭhan u. A ka zul ca a hmaan a hmaan ti ṭhan u. Ti khan nan ti pa ve. Zo hi kheng in ka tahchunh la kai phet hi zei kheng pakhat va la zok ving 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 va ti u a thla phiat lat. Zeitluk in dah mu Satan nih a kan hlen. Satan hi a kan deh. Caan caan cu lungdawh a fak tuk cu. Mei hi zei kheng? Zei kheng? Raw einak kheng hi an hnawm ci cu a pi khin buh a hau tal nan i suah duh maw nan kut thlir u. Sizung ah kan in kalpi la. An hnawm in maw kan ei a thiang in? A thiang nu a zoh hi. A chung lawng si lo, a leng thiang tiang kan duh. Aman ka lo maw? Buh kan chia khin ha atu khaini tam ka ti lo aw mu khat te khi um seh law na na cawh chih la maw? Na cawh chih la lo cu. Kuak kan zumi khi a zuk a har tiah khin a chung i a ummi tu khi phulh u seh law nan duh la maw? Khakha cu vum rih seh aw. Hi bu chungah hin bu chungah hin thing hi ngaw te maw asilole hnawm hi tia te maw um seh law a poi lo tiah ei kan duh la lo si ko maw? A hmaan maw? Kan duh la lo. A ruang cu buh zong a si, kheng zong a thiang i a hau dah kan si ti kan hngal ca khan buh kha kan ti. A dang hna kan thlen. Cun ziah ṭha tein na vei lo. Na zoh lo maw? Sam hna um hi kan i ti thul cu mu. Cu utu cu kan thiam bak. Asinain Farasi kan lawhnak cu bu chung hnawm thu cu a hlawt le a thim le complain le huat le fih le rem lo cu a thiam tukmi kan si natein rawl kan ei hnu ah hnawmte cua rimnam kha ai tuhmi cu kanmah kan si ṭhan. Cu nak cha cun ti Kuingva hna khi a to a lo pah thulh ko le rawl ei cabuai ah khin a to ah chia bang ding si ka ti cu uar tuk ahcun zu hna khi a hang sa ko le din hang bantuk hna khi tiah dar kio in ding bah ding sa ko. Khaini hna khi zein ti lai a dip te sa ko le bu he chimhui bantuk khi. Cuti ngaingai tu ah cu kan duh bak lo. Cu nak hmanh cun lungmu khat te um hmanh kan duh maw? Kan duh lo hlawt. Asinatein kanmah le kanmah kan i hlen ning tuak u law raw ei khawn dawh a hmauh in kan i hmauh a barh in kan i barh i rimnam rimnam zeitluk na Satan nih a kan hlen rih ti si ahcun thlalang a kan bihter thil thuam kha ṭha tein thil thuam kha ṭha te a kan fenh eihter ti u a kan fenh eihter i pumh kal lai ah zihmui nan i kah bal maw? Nan i kah maw? Yes. Kah ding si cu. Zihmui khi zei zei ruang dah kan kah? Kan rim hmui seh, kan rim thu hlah seh. Si lo maw? Zohhmanh u ṭha te va ngai hmanh u. Zihmui kan i kah hnu ah dawh rimnam kha kan ka kan i tuh cu. Kha tluk tluk khin a molh rihmi khi ka si. Vancung hna a rak molh tuk e. Kei ka ruat cu zu tu khi a dur tu ai kah ding si. Khaini tu khi a zi phio phio kah ding si. Mual cang ah cu hruh ai chap cang cu te. Pumhnak voikhat cu ti a fanu kha teng a rak sikmi nu ka hawinu um cu. A fahniang cu motor parking pawng ah a rak sik len. Ziah na sik ka ti. Zoh hmanh ti. Ka fa a laih theih lo ning cu a chaw ka leh bak dawh kan hi rangmi bak ah hi a kan e cu. Mah kha hung ka thin han pi seh ti te sa ko la. thinhan pi awk pakhat hmanh ka thei lo. Mah cucu hei hnawt ko i fa he cu ai rem ko cu hei kal ko dingmi si ko mi kha motor parking ah cu he a sik len ko le a fa cu teng tale khi le a le le ngam lo a nu nih le sa fawn a ning nih le zak pah ngol cang ngol cang ka ti. Mah cun nan thei maw? A khai ni ka hi ka bo le bo lo pi ke. Chim na ngai la ma? Hi nu na ti ti la maw? A si. Hoi tha tuk kan si tikah hin. E e hong ta hong ta chim tu la ti. Ngol cang ka ti. Na fa chawkale an nehmi kha maw an hnawm deuh na ka i nai barhmi kha ka ti. A hman ko lo maw? Na ka i nai barhmi kha dawh a let in an hnawmmi si kha. Zei ruangah dah mah hngal lo na fa cu mah tluk na si ka ti ai phiat thai cu. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Zei ruangah dawtnak he ka sik ve mi si ca kha mu. Kan hni hnawm ah le kan hei ti thul. Kan hei ti thul. A dongh hnawm ce cual pi kha kan in ba. Ka lung hi fiang lo cu khoika siang me kan kai hnga ka ti. Hi nu cun mu ti thiang lo zong kha va ding thluahmah ko. Kha bantuk kha i ti ter ding si lo, a hlah piah len ding si lo. Hnawm ce cual pi zong vak ko si zei me poi. Bu zong kha facang he lung he ti hlah usih theih thluahmah usih kun ya kha tluk tluk a hak mi cu pe sen kan khai ko cu. Satan nih a kan hlen tuk ahcun matikhan dawh fim cuahmah ko bu khin rak hut khawh si cu. Nihin ah hin mu inn ṭha lo ṭha i hngar chan si ti lo. Motor ṭha i hngar chan si ti lo. Sui le ngun i hngar chan si ti lo. A hlan ah cun Malaysia kalmi kha kan rak i hngar. A hlan ah caw caw tampi a neimi hna kan rak i hngar. A hlan ah cun bawi phun hna kha rak i hngal si. A hlan ah cun bawi a ngahmi hna rak i hngar si. A rummi hna rak i hngar si. A ram thumnak kan van phak ah zei rian ṭha neimi hawl ai ven pami Hngar awk a simi cu hngar ding a si ko, a si ko. Asinain van ti u. Nihin kan chan ahcun thlarau fim chan a si cang caah Pathian dawtnak a hngalmi hna le nun a thianglimmi hna hi kan hngar bikmi hna an si cang. Bawipa min thiang thang si ko seh. Tai in dawt 20 hmanh nei usih law hi hmanh ai phiat khawh lomi hi an hmanh ai phiat khawh lo kan hngar ti hna lo. Kan hngar ti hna lo. Cu nak cha cu bukte i um i thla a cam i sual a huami hna family kha kan hngar cemmi si. Mah kha si. Zo u. Fa le nau le zong hi nupi va an van neih tikah khin Annih chung cu a rum bakmi si aw, buai a lakmi an si aw, rian ṭha neimi aw si aw, vai ṭhit vai vat hna timi nak cha cun a nu a pa Pathian a ṭihmi a si maw ti khi dawh kan lungthli cun kan tuak ciomi si ko cu phe lo tein. Nu le pa a ding a eimi cu fale ca khua fak deuh ruat a si cang le nu le pa zong nih fale kan dawt bak hna si ahcun an ṭhit an vat dingmi hna caah khin zatmi nu le pa kan si piak lo ding kha a biapi tuk. Kum 15, kum 16, kum 20, kum 20 le kum 5 hrawnghrang an van phak i nupi va a nei colh ding an simi hna khi zu kan ding sa kan ei tuk ruang hna khin kan block khawh ti kha thei u. Zei ruangah a nu le pa ding ei mi si le a nu le pa ti cun um mi si le ti ah khin kan fale a thinlung a thiang tukmi hna khi kanmah nih khin kan hangkha khi a luan chih khawh. Bawipa nih luatnak kan pe ko seh. Cu ruangah zoh hmanh u, zeitluk in dah Satan nih a kan hlen, ka fa ka zeihmi te kha van ka piah piak cang. Kha hi pa hi khuavang nih a molhter i Thlanlang ah khan khua a sa mi a si. Zei nih dah a mawhter? Khuavang cu zei? Khuachia kha min zeizat dah tuchun kha kan cawn? Min 50. Hika cu khuavang tiah ai lang. Khuavang timi kha kan ṭial chih maw tu tuchun ah khan? Kan ṭial lo. Min 50 le min khatnak ah chia u. Ahodah molhter? Mipa. Vei lo Bible ah hin ti minu a molh te timi hi a um tuk lo. A molh deuh mi paohpaoh hi mipa lawngte kan si. Khuachia nih a luhmi zong mipa deuh kan si. Khuachia nih a rak velhmi hna mipa deuh kan si. Mipa hi kan mualpho bak Bible chungah. Zei ruang nan thei maw? Nu hi thla an cam deuh. Te Jesuh a rak chuak lio zongah khan nu sin a chuak. A thi a thawh ṭhan zong nu nih an hmuh hmasat. Thlan tiang a zulh i vailamtahnak hram tiang a zulhmi zong kha nu lawng te an si. Mah ruang cu kai fiang tukmi cu van ah a kai dingmi i pa nak nu an tam deuh te lai. Nihin ahcun ti thlacam ahcun nubu thlacam e ti si. Nubu thlacam timi hi Baibal ah ka hmu bal lo. Mino thlacam e timi zong ka hmu bal lo. Thlacam cu zumtu vialte kan rian a si. Thlacam hi thlarau laksawng ah ai tel lo. Thlacam cu Pathian a ṭihzahmi paohpaoh, Pathian a ukmi zong nu lawng deuh an si ko. Khrihfabu chungah nu deuh rawl an ulh, thla an cam. Mah tikah a min hmanh kha nubu thlacam ti si. Zeiti awk ṭha kan kaa nih a vai ziak le mu. Atu hi thla a cam lomi pa deuh kha pulpi cungah bulletin ah kan min ai ṭial i kan kai deuh ngai in ka hmu. Sanate vancung bulletin ah cun mu nu an tam deuh te lai i pulpi a kai lengmang pa pawl kha vancung ah ṭuang kan ṭhu te la khah. Vancung ah khin kan level ai lo cio te la lo cu. Paul level le vailamtahnak pawng a thimi misual pa laksawng kha ai lo lo. Ai lo lo. Sui chim panga kam piakmi kan si. Zo lo hika zong hi khuavang nih a tuahmi pa ti nu sabak lo hi pa ti hoi cu. Pa cu khoika dah khua a sa? Thlan ah khua a sa. Zei ruang dah thlan ah khua a sa? Thlan hi mithi umnak ma si minung a nungmi umnak? Van ka zul u. Thlarau ah a thimi hna cu mithi an si. A piangthar lomi paohpaoh hi thlarau bia an chim ahcun mithi. Vui awk a ṭha lomi mithi cu a piangthar lomi. Nan van thei thiam maw? Mithi phun hi kan um cu. Vui colh dingmi mithi le vui awk ṭha lomi mithi. Mithi hna an umnak ah khan khua a sa. Zei ruang dah khua a sa? A normal lo. Piangthar si ṭung i a piangthar lomi hna sinah kan tlonleng peng i kan ṭhut kan dir peng i a piangthar lomi hna an tuahmi hna kan tuah peng rih ko ahcun mah khakha hi pa he kan i khat ciahciah. A nungmi cu khoika dah um ding? Khuachung ah um ding si cu. Atu ah miṭhalo pa nih a kan hlen ciammam i zarhpini zong ah biakinn kan um ti lo, a leng ah kan chuak viar i thlarau ah a thimi hna bantukin support kan tuah i lengte kan vai cal i mi kong kan va ceih i pumhnak inn ah kan lut lo. Atu hi pumhnak a um la lo, zarhpini hi thlakhat ah vuikhat te lawng pumh a si cang la ti khi siseh law zapi cu amen hallelujah nan ti men la dah. Zeiruangah a nungmi hna kan umnak cu biakinn a si. A thimi hna an umnak cu Zapani ah support an tuah lai. Zapani zan ah khan barbecue an tuah lai. A nungmi hna cu Zapani zan ah khan revival he an i zi lai. Hallelujah! A nungmi hna an umnak te um ko. Nunnak na hmuh lai. Ṭhawnnak na hmuh lai. A nungmi hna hi thlan ah um phung si lo, mithi khua si khi khi. Thlan cu mithi khua si lo maw? Aho tal i pha lan ka khi inn dang a chuakmi nan um bal maw? Fim ko ah cu aho ma mithi khua ah inn dang a chuak ngam ding kan um la lo. Mi ṭhalo pa nih a molhter cu khi. Mi ṭhalo pa nih khin khi pa bantuk khin a kan molhter la lo. Zei ruangah ram thumnak tiang a phan ve mi kan si cang caah khin kan chia le thleidannak kan chia le ṭha thleidannak te khi a hei ṭhawng ve chuah cang le ningzak kan thei ve cang le anmah chan lio bantuk thlan lakah vakter loin zei night club lakah khan a kan vakter ve lai. Night club ah kalmi cu mithi hna an kalnak, thlarau a thimi an kalnak. Thlarau a thimi cu zei an tuah? Pheng kah, zu an ding, Ahau ka si ti an hngal lo. An or dih te a riam ah an lawm. Mi cei cikcek an phawmi phone an chawnh i mi an huat ah khan dawh sualnak pakhat tal tuah lo zan an it kho lo ti cu Bible nih. Cucaah cun kan khuasaknak hi a ram thumnak ah kan phan ko na tein kan or hi a ram thumnak a pha rih lo. Refugee ah tang rih. Khawsa phih piak hau. Cheukhat cu kan pumpi lawng a ram thumnak a phan le kan or hi khuate ah khua sa rih. Khuate kha kan nekmi a si lo. Khuate kan um lio ahcun eidin a rak har caah zu hna kan rak duh tuk. Kanmah lautu lei lebang cu zuhui kan duh ngai. Zukhmawmnak kan duh tuk. Kan pumpi cu inn ṭha a lut, kan pumpi cu motor ṭhapi cu ai cit. Asinatein kan nunning cu khuate ah khua sa. Kan si awk si lo. Ahohmanh nih thil cicing zong in an hreng kho lo. Vui tampi a kut le a ke kha an ṭem tawn, sihmanhsehlaw an ṭem fater tik cu a sah dih hna ti. An ṭem kho maw? Thil cikcin nakin a ṭhawng deuhmi cikcing cu Khrih dawtnak si. Khrih dawtnak hmanh nih ṭem khawh ti lomi fasual dawh kan tam tuk cu. Jesuh dawtnak hmanh nih ṭem khawh ti lomi, Jesuh dawtnak hmanh nih biakinn ah hmuh khawh ti lomi kan si ahcun aho nih dah ṭhawnnak a kan pekmi si hnga cucu Thiang Thlarau sin a rami ṭhawnnak cu a si bal lo. Khuachia hi a ṭhawng ngai ve cu. Hi thlan ah a vakmi pa hi gym ah kal bal lo. A rawl thaw bik cu zu si ko. A rawl thaw bik cu thurhnawm kha si ko. A ṭhawng maw? Samson a lo ve hi aw. Thil cikcing dawh a chah dih cu. Zei nih dah a ṭhawnter? Khuachia nih ṭhawnnak a kan pe kho ve nan thei maw? Mi huat khawhnak kan neimi te hna hi khuachia sin a rami lawngte a si. Mi entainak, mi sawhchihnak, ṭhatnak lei ṭhawn si loin gym a tuah lo na te a ṭhawng taktak. Khuachia a ṭhawn tuk ruangah pe nan sin ka phak ah hin Lai lei a rami khuachia he USA a rami khuachia he ka ṭhawl hi. Pinlei ka hmuhmi khuachia cu 350, atu ika ika ka hmuhmi cu 66 ka ti ma kha. 66. Khuachia hi mingthla bantuk a si i mika le Laitlang khi ani ca cu hi si ko, zeihmanh ai hlat lo. Ahohmanh nih an tei khawh lo a ti caah ahohmanh timi ah khin sibawi zong ai tel lai. Pathian minung cu va chia rih si. Pathian minung cu an tha an tha la lo. Asinatein si zong nih a chei ti lo, a zeihmanh nih chei ti lo, thazaang zong an chei ti lo, an tlaih zong ah a chat dih. An tlaih kho lo, thir an chih zong ah thi kho lo. Satan nih a kan hlen ahcun Delilah bantukin a kan hlen ahcun mu kan lung hi a ṭhawng i kan tha te khi va um lo le si mi chimh kan ngeih lo ning kan lungkhawl ning cu lungṭhawn timi khuachia sin a rami lungṭhawn cu zeitluk i thil ṭha ti i na nupi na va na fale na nu le na pa nih an chimh zongah khin na tha cu na ban cu hi ngaw te khi va sa ko hmanh seh law na lungthi tia pi sa lai i na hna pi lawng a ngai lai i na lu chungah a pil la lo. A ṭha lo ti na thei lai i na lung kha khuachia nih an ṭhawnter lai i zeidah cang rih chun he zan he thlan lak ah eh zeiti thlan lak ah cun le thlan hna ah cun ai chok lengmang voikhat lawng ma ai chok ai chok lengmang maw? Piangthar hna i chawknak hi nai club ah si awk si lo, zu dawr hmai ah si awk si lo. i chawk lengmang nak zatpani i chawknak ding biakinn a si awk si. Milai Khrihfa upa mino upa zong ṭuan cang, Pathian sin zong kut zong thlir cang, rawl zong kulh cang la ti zatpani zan lei ah bekte i lak i support va tuah lengmang hi support kong zia ka chim lengmang ha mu. Ka unau pa pakhat cu kan chimh hna la zatpani ah support hi i celh lengmang ti hlah ka ti. Ka timi kha ṭha te a ngai i siapa pianghlang tein ka chim law tuah peng ning law zeidah ka cang la ka ti. Nan fiang thiam maw? Mino te si. Thla ka cam piak i na tuah peng a si si ahcun thengthun in na kal te la ka ti. Ka hmuh piakmi um cu support ah a kal peng i atu a ṭhenṭhut a ṭha kho ti lo. Ṭhengṭhunh he a um hnu ah ai chir cu a ke ṭha ti lo. Nan fiang maw? A kalnak ding ai palh. Pathian mi hna kan i tlaih dingmi hi Bible a si awk si, zu palang si awk si lo. Mithi mi hna an i tlaihmi khawn nai tlaih la, mithi thuam maw nai thuam la. Pathian fa hna kan rawl cu ai dang dawhawh. U le nau bak kan si ko na tein chung le khat bak kan si ko la nain Pathian fa ngaingai kan si ve lo ahcun kan iang dawh ai dang cu kan duhmi ai, ai khat bak lo. Asinatein atu hi usang hi taksa len cu zeihmanh unau kan i pehtlaihnak a um lo. Sanate Khrih ah unau kan i pehtlaih tikah khin ka u le ka nau bak a si ṭung i Pathian dawtnak a hngal rih lomi hna nakin zin ka phunh khawh deuh cu. Vun ka zul u. Taksa u le nau nakin thlarau u le nau hi sunglawi deuh. Cu nak a ṭha deuhmi cu taksa zongah u le nau si chih, thlarau zongah u le nau si chih. Hallelujah. An uarmi le kan uarmi ai lo ti lo. An seikuyin le kan seikuyin ai lo ti lo. An i timhmi le kan timhmi ai lo ti lo. An duhmi le kan duhmi ai lo ti lo. I neih tuk ko nawl, i hlat tuk khawh si caw. Thlarau ah ti u le nau bak sami cu ngakchia tete an sana tein an secret vialte kha dawh a kan ruah ngam cu. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Ka nu le ka pa hmai ah ka chim hna lo, ka darling sin hmanh ah ka chim lo e sia aw a ka ti tu hi an tlawm ti lo. Mah ka keimah zong faithfulness tein ka um ve. Zei ruangah thlarau ah u le nau si cu a thuk tuk mi si. Thuk tuk mi si. A liangan tuk mi si. Hika zo si ai chok leng nai chok vahnak hi zapani ah khoi ka dah nai chok cem. Hoi ro an ulh lio ah zeidah na ulh? Hoi thideng thla an cam lio ah nang te zeidah na tong? Hoi hallelujah an ti lio ah zeidah na ruat? Mithi mi hna design in a nung mi hna um sual hna hlah usih. Um sual hlah usih. Ai chok lengmang i van ka zul u. A au i lungkhan ai cumh lengmang. Vui khat maw ai cumh, ai cumh lengmang. Zei nih dah a cumhter? Khuachia nih ai cumhter. Atu ah hin lung in pe hna ning. Nan i cumh duh la maw? Keimah tu cheh ka tong men la cu. Hi cheh ka tong men la cu. Mah ruangah mi ṭhalo pa nih hin lungtheng te kha pek a kan duh ti lo, a ap deih ve cang cu. Nihin kan lung cu ti u, kan phone, kan zu, kan kuak, mi huatnak, mi remlonak, mi ngaihthiam khawh lonak. Kan i cumh ciammam mi cheukhat cu depression a ngah cang. Lung zu in ai cumhmi cu an thin kha an i cumh, an i cumh i an thin kha thlen a hau. Kui ai ai cumhmi nih an ha ai rawh. Khaini ai cumhmi nih an ha chia. Mah khakha cumh phun kha si cu. Ni na hin cumh vui khat te cumh si ṭung lo. Kan i cum peng le hei zeitiang dah cumh kan i tim thih tiang kan i cum rih lai hi. Fian u selaw ngol cang hna usih. Hallelujah. Ai cum lengmang ka fale hna kem in nan i cum ahcun nan zia ai rawk la. Movie nan i cum i nan phone kha nan i uk khawh lo ahcun nan i cum peng lai i nan thluak kha a rawk la. Mah cucu Satan ṭekṭek dawh ka chim aw. Tuzaan i ka chimmi hi tlangtar in mu chinchin nan duh a si ahcun zumtu hna kan cung i Satan tactic. Vun ka zul u. Zumtu nun ah Satan tactic. Langsang ah in lungpi he kihopi khin hawng seh law nam he fei he ra seh law kannih vialte nih kutka in chairman nih khin a dir on la. Si ko lo maw? Kan bawh cio dih lai i hong hlah kan ti bak la cu. Sanatein tuchun kan cawn cang kha kan ṭih kan ṭih lei in maw a hawn lai, kan ṭih zawn maw a hawn lai, kan duh zawn in. Kan duh zawn te kan thlarau ca a ṭha lomi na ra la. A ra i ai cum lengmang tikah a mui ai rawk la maw? Mah ruangah hihi thil ṭhalo a thurhnawmmi zukhnawm din ei le mi kong ruat tuknak le mi huatnak le mi remlonak le zirngeih hna chuahnak a phunphun kan i cumh ciammam i kan mui ai rawk dih hi. Kan mui ai rawk dih. Thil cu ṭha te kan i ei ko natein kan thinlung mui ai rawk. Kan thluak mui ai rawk. Mah tikah zeitindah a um? Aiden lengmang i a hei hmuh ah lamhlapi khin Jesuh kha fakpi au hnaw cungnung bik Pathian Fapa Jesuh tiah a au. Thlan i a vak cuahmahmi zong a tawng khotu cu kan Bawipa Jesuh Khrih si. Hallelujah. Kan mui rawk ko hmanhseh Pathian nih hin zeitik hmanh ah a kan hlaw lo. Thlan lak khin dawh Jesuh he an vai tong cu e. Cheukhat cu mu biakinn an phanh zongah Jesuh an tong kho lo. Dawtmi hna, thlanlak bantuk khua kan sak zongah Jesuh he kan i ton ko ahcun mi thluachuah kan si kho lai. Jesuh he ton hi a biapi tuk. Jesuh he tong hlah sehlaw hi pa hi a chungah hin khuavang lawngte pa zeizah dah um? Thawng hnih. Nanmah Denmark ah hin Laimi pa zeizah dah nan um hnga? Thawng hnih nan tling la maw? Laimi Denmark ah ummi nan zate nakin khi pa chung i khuavang an tam deuh. Mah cucu keimah bia ma si Pathian bia. Minung pakhat chungah dawhawh thlarau chia thawng hnih an um kho cu. Thlarau chia thawng hnih an um kho cu. Thlarau chia thawng hnih cu a min ah khan bupi tiah ai sak i mah ruangah cu a rak ṭhawng tukmi si cu kha. A rak ṭhawng tukmi si cu. A ṭhawn tuk tikah khan cu bupi timi cu Jesuh nih cun nawl a pek ciang vok chungah a lut dih a luat. Khua chungah khuachia um lo ti sual lai ci mu. Khuachia uknak tangah um kho tukmi kan si. A um kho tukmi kan si. Tuchun ah 50 kha Satan min bak a si, a min lawng si lo, a zia zong si chi. Khaka nai tal ahcun chuak zok. Chuak zok. Zohhmanh law, Thiang Thlarau maw a ṭhawng deuh, thur thlarau. Thiang Thlarau a ṭhawng deuh mi si. Thur thlarau nih hi tluk i a ṭhawnter khawh ahcun Jesuh he nai tawn ahcun hi nak let in na ṭhawng lai. Bawipa min thiang thang si ko seh. Huatnak cikcing vialte na chah khawh lai. Remlonak cikcing vialte na chah khawh lai. Khoika dah ka um ti nai hngal lai i mithi khua na kal hrimhrim ti la lo. Khoika dah ka tlawn ka len ning si, zeidah ka tuah awk si ti na hngalh lai. A lungfim hnu ah thlan ah vui khat na kal ti lo. A riak zong a riak ti lo. nek le zongah a tuah duh ti lo. Lungpek le zongah ai cum duh ti lo. Zei ruangah? Zei ruangah? Thang deuh i Aho nih dah a fimter? Jesuh nih a fimter. Hallelujah! Bawipa nih an fimter ahcun pek leng zongah na tong duh ti la lo. Fial len zongah khan inn ah thu ko ti len zongah khan biakinn kal lo na cat la lo. A luat le luat lo cu kan i dang tuk. Refugee kan ti i Malaysia, India kan luat vial hin a za lo. Na thinlung a luat maw? Na na or a luat maw? Kan zia hi a luat taktak maw? Satan cu sung in a chuak kan ti ahhin a chuak taktak maw? Nangmah tu kha chuak a kan ti dah? Teinak kan hmu cang kan ti ahhin keimah tu kan tei e a ka ti cu. Hla zong hi a bai in sak khawh si cu. Hihi bika Zeptha nu nih Zeptha nu si ko maw? Zeptha nu nih tati khan nak ah khan Hallelujah zong an ti lo. Pathian hla zong an sak. Khrihfa labu zong an sak. Seattle hla zong kha an sak ti ko. Mah ka kha hla kha hla kha cu hla si hla nak a sang deuhmi kan chim hna lai. Mathai pali chungah khan Pathian bia hmanh an ṭi lo cu. An bai hat cu. Zeidah a ṭih ti si ahcun Pathian nawl a ngaimi lawng an ṭih. Hla an ṭih lo. Cu ruangah luatnak tling timi hi dawh revival ti si cu. Tu kan nih Laimi tampi cu hla in kan i revival le kan thinlung ha tang. Thinlung i revive a um hnu ah hla khan a van ra ding sana te hla a dih ah a dih lengmang mi revival kha Laimi lakah a tam tuk. Crusade a dih a dihmi revival kha kan lakah a tam tuk le dawtmi nang le kei cu chunglei ai thawkmi revival si hna usih law chunglei ai thawkmi revival a si ahcun na rianṭuannak na siangkainak kha na revival peng la. Hallelujah. Kei hi khoika paoh ah khin khi nun khi Pathian nih a ka zaangfah i Habakuk nun khi Bawipa sinah ka hal ve. Vancung pennak a pemh lomi cu crusade kan tuah hi a zang khatnak ah hin tikhin boruak a rit hei ti phun khin an um la. A zan thum a zan li a zan nga nak hrawnghrang khi cu lam he revival he khin an orh ca mah kha kha Laimi zapi kan boruak kal dan. Kei cu a zan khatnak zongah revival a tlak khawh timi ka zumh cu. Hallelujah. Ai dang tuk, ai dang tuk. Vok chungah a um awk ai tlakmi hna kan chung um cu ah a fak tuk eh. Vok chung i ṭhawl awk tlakmi hna kan sin hna i duh tlak in a ummi cu ka lung fak tuk eh. Kheng cu thianh kan thiam nain thianh kan i thiam ti lo. Zihmui kah cu kan thiam nain zihmuinak ah a fak deuhmi, a nam deuhmi kha a kah kah si loin a dolh bang kan dolh. A dolh bang kan dolh. Cucu mi zeidah kan si? Pathian fa ai timi ka kan si lai. Lunghin fim ahcun fim va pek ko usih. A fim lomi cu fim lo lawlaw khi an um le an vak lawlaw le ti a ṭha deuh. Fim hrat, fim lo hrat, a laklawh vir cu chimchia lo ah liam sual u selaw zeitindah kan ruak cungah bia an chim la? A piangthar ti ah le a zuk hmawmmi kan rak si hoi la. Van ah kai tarok le kan ṭha lo. A piangthar lo ti ah le ai pum lengmang mi kan si hoi la. A tangmi ca zongah laklawh, a thimi ca zongah laklawh. Ka kha daw kei cu ti zumtu a choh ka timi hna cu. An ti lengmang mi kal sual an timi hi mu. Mi zeidah kal sual kan ti ve hna ti si ahcun kal sual hi tiin ka chiah ve cu. Kal sual timi cu minung bak hei si ve ko i mi khuaruat kho le mi bengver hna le Pathian dawtnak a hngal bakmi hna nih zeiti an rel lomi hna kan kum zong he ai tlak ti lomi kan kan sining zong he ai rem ti lomi hei i ban peng le hei va ruah peng le hei tongh peng khi dawh kei cu kal sual ah ka chiah ko cu nu le pa chim a ngai lomi kal sual ah ka chiah. Mah mipum i thiat ngang i rawl ei khen zong hei ti pa le nih a dang vial hi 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 ti lengmang mi kha kal sual van ti u. Thangpi kal sual si cu. Cucaah tuzaan hi kan zatein a luat rih lomi hna zong luat seh ti Pathian nih kan duh caah hi bia Pathian nih a kan thlahpiakmi si. Hallelujah. Ka fale hna hi nawn ka toih hna la. Nawn ka toih hna lai i cu hmanh a thei an tlai lo ahcun ka bawngh hna la ti kha Baibal ah. Jesuh nih zeitindah a pa sinah a nawl lai kha? Ka pa kum khat tal hi cu van zuah rih ko law ṭha te ka cuat lai i ka zohkhenh lai. Mah bu hmanh cun a tlai lo ahcun nangmah nawl si ko seh, kum khat te i ka ngan ti caw. Ṭha te ngai hmanh. Nihin ah hin 2026 tal hi cu Bawipa ka pa aw hngak rih ko law hi pin lei ah hin cun na nawl an ngai cang la, na dawtnak hngal cang la. Cu lo hin cun cu kum khat te hmanh hi nawn na toihmi Efia pa hmang zong na toih, midang hmang zong na toih ko na tein a lung a khawn ko rih a si sia cun na nawl si ko seh ti he dawh ai khat cu. Pathian nih zeitindah a bia a ti? Nawn lei lam a ei ti. Vawlei dah lei lam a ei ti. Pathian a thin han lak lo ah hin dawt ṭih a nung tuk cu. Zei ruangah dawtnak Pathian lawng si lo, hna chuah Pathian a si. Thinsau Pathian zong a si bantukin thinhan khawhmi Pathian zong si ve. Kan fian khawhnak Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Mah cucu Pathian nih a tactic kha hrawh a timi zeitindah kan ti ti si ahcun ni hmanung bik ni ahcun mi vialte kha ka thlarau ka toih hna lai. Mi vialte ka thlarau ka toih hna lai. Nan fanu le nan fapa hna nih khan bia an chim lai. An tlangfal man kha langhnak an hmu lai. An tar man nih mang an man lai. Cathiang Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Khi bantuk siloin keimah nih ni hmanung bik ni ah ka tuah dingmi pakhat ummi cu atu bantuk hi velngeihnak chan hi last period si cang caw. Tu hi zei chan dah si? Pa chan maw, fapa chan maw, thlarau chan? Thlarau chan a dih in teh zeidah um? Thiang lawr lawng a tang. Ami ke dawn lawng a tang ca um ti lo. Velngeihnak kutka hi atu period lawng ah ai ong la. Mah hin e ti ni hmanung ni bik ni ah hin thil pahnih Pathian nih a tuah la. Ni hmanung bik ni ah pakhat cu mi vialte ti ko sih ngakchia tar tiang mu Pathian i ka thlarau ka toih hna lai ti. Zeitik ni ah lamkaltu pahnih a me 17 ah cun ni hmanung bik ni ah pakhat a tuah rih dingmi cu zeidah si ti si ahcun Timote kuat nih pathum pakhatnak ka rak rel lai. Ni hmanung bik ni ṭhiamṭhiam a phak tikah harnak caan a si lai ti kha philh hlah. Kha lei ah Thiang Thlarau a toih hna. Kha lei ah harnak caan a si lai ti pahnih a ṭe. Cun mi cu anmah zawn lawng ai ruatmi, a hak a kaumi, ai porhlawtmi, a lung a puammi an si lai. An nu le an pa kha an zawmtaih hna lai. Fale nih an nu le an pa kha an zawmtaih hna la, zei an rel lo, an nihsawh la. An dawt hna lo, an thanglamh lai ti ka si. Lawmh a hngal lomi le biaknak zei a rel lomi an si ve la. Zeitik ni ah? Zeitik ni ah? Khan lei ah khan te zeidah tuah hna la? Thiang Thlarau. Hi talei cu Thiang Thlarau toih si loin thur thlarau kong si. Hate ngai. Thur thlarau kha a tlung ve lai i an lung a khawn lai. Nu le pa chim zei an hngal la lo. Lawmh zong an hngal la, Pathian lawmh zong an hngal la lo, nu le pa lawmh zong an hngal la lo, mi lawmh zong an hngal la lo, kai lawm ti zong an ti kho ti la lo. Zaangfahnak zong an nei la lo. Zeitik ni ah ni ni khat bak ah thil pahnih a cang lai. Cun zaangfahnak nei lo, mi zawnruahnak an nei la lo, mi thangchiat duhmi an si lai, ru ru hrang hrang in khua a sami an si lai i ṭih an nungmi an si lai, ṭhatnak kha an huat lai. Cakei hlah maw kan rak ṭih kan timi kha minung kan ṭih te lai. Ru ru hrang hrang timi cu zawnruahnak um la lo, ngaihthiamnak a um la lo. Pawlhawt ruamkainak le i huatnak le keimah tinak kha a kar thluahmah lai ni hmanung bik ni ah. Hawi ruai a hmangmi an si la, duh paoh khua a sami an si la, pawlhawtnak an khat lai, Pathian nakin van ti u. Nuamnak kha an duh deuh lai. Mah ruangah cun Noah pani ah voi khat te lawng kan i pumhnak a si cu. Nuamnak kan duh tuk cang caah. Pathian nakin nuamnak kha an duh deuh lai. Kan biaknak phung hin a lenglei i an i tlai lai i Khrihfa ka si an i ti ṭung na tiin. Sihmanhsehlaw chunglei a ummi ṭhawnnak taktak kha cu an duh la lo. Biaknak phung te kha an i tlaih lai i nun thianhlimnak kha an duh la lo. Bawipa nawl ngeihnak kha an duh la lo. Zeithla zeithla na tangka maw ka ding, na tangka maw ka ei, keimah ṭuanmi te si ko cu. Zeithla ka ṭhi, mi bantuk ka buai ṭung law, ka ding le keimah tein ka ding ko timi pawl khi ruru hrang hrang in mi lungkhawn pawl. Thur thlarau nih a tonghmi pawl. A faknak chim ahcun Thiang Thlarau salau kha pawl kha. Biaknak kha a phung te an i tlaih la, an i pum tung la, an tongh peng la. Khrihfa ka si an i ti la, sualnak kha an ngol hlei la lo, an i ngaithiam hlei la lo ti. An nu le an pa zong chim an ngai hlei la lo, crusade cu an kai peng ko la ti. Biaknak kha a phung men an tlaih, a chunglei ṭhawnnak a timi nun thlennak an duh la lo, revival nih a tong hna la lo ti. Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a tong hna la lo. Sihmanhsehlaw a ummi ṭhawnnak taktak an duh la lo. Fakpi van ka zul zaangfahnak te cu hna cu hrial i zuam u. Van nolh ṭhan u. Cu hna cu hrial i zuam u. Cu hna cu ka hrial awk a si. Cu hna cu ka hrial hrimhrim lai. Bawipa nih thluachuahnak kan pehpiak ko seh. Kha bantuk ni hmanung bik ni ah thil phun ti a cang lai. Cu hna cu hrial i zuam u. Zoh hmanh u. Kha lei ah zeidah toih la? Thiang Thlarau kha a toih hna lai i mi vialte sinah ka toih hna la a timi kha na palh sual la ti ka phang tuk. Mi vialte sinah ka thlarau ka toih hna la a timi kha vawlei mi vialte a ti duhmi si lo. Zei mi vialte ti na hngalh khawh nakhnga ding ca cun lamkaltu a ngan pakhat ah na rel a hau. Vun ka zul u, Jerusalem khua kha chuahtak hlah u. Jesuh nih dawh Jerusalem khua kha chuahtak hlah u law Pa nih a rak kan kamhmi kha ka rak in thlahpiak te hna la a ti i mah a chim lio ah khan minung 500 nih Jesuh ka chung chuak bia kha an ngai i an theih. Asinatein minung 120 lawnglawng nih khan a nawl an ngai. Nawl a ngaimi hna sin lawnglawng ah khan Thiang Thlarau kha toih a si. A ngaimi paohpaoh le a theimi paohpaoh sinah a si maw? Nawl a ngaimi sin lawnglawng ah a si. Curuah mi vialte a ti tikah khan zei bantuk mi vialte Bawipa nawl a ngaimi vialte sinah thlarau a toih cang lai. Bawipa min thiang thang si ko seh. Vun ka zulh u. Bawipa nawl a ngaimi hna vialte Bawipa nih Thiang Thlarau a kan toih chin lengmang lai. A kan toih chin lengmang lai. A kan toih chin lengmang lai. Ai lawmmi kan kut beng tuan hau sih. Mi vialte a ti tikah hin Bawipa nawl a ngaimi vialte, duhthimnak ai palh lomi vialte, Jerusalem ah Thiang Thlarau ṭhawnnak a hngakmi vialte khana sinah a toih lai. Asinate khatlei ah Vialte a ti ah te ziah ni hmanung bik ah mah kha an fale le an naule le ruru hrang hrang kha a um ne ti si ahcun kha hna vialte sin tu ahcun thur thlarau kha a tlung ve. Thur thlarau kha a tlung ve. Atu zong zoh ko u. Nupi le nih thla cam bak va le nih thur thlarau tongh thluahmah. Ai ṭhen cang. Lamkaltu le zeidah ka rel kha? Timote ai ṭhen. Lamkaltu bia le Timote bia kha chungkhar ah ai ṭhen. Nu le ngakchia tu kha rawl an ulh thla an cam i pa pawl kha pa ka si ti khin maw kan si thei hlah. Thlacam zong kan huam lo i kha lei ah Thiang Thlarau nih a rak toih cuahmah lio caan ah khin pa cheukhat cu Thiang Thlarau nih a kan toih lo, thur thlarau nih a kan toih. Rawl ul an thlah khawh ti lo lio ah khan pa pawl kha zu kan rak thlah khawh ve lo. A vai ling talet ve dawtmi hna. Pa pakhat chung chuak fa kan si caah thlan luklak a vakmi lung in ai cummi si loin Thiang Thlarau toihmi ram te ah hin kan luh khawh cio dih nak hnga Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. A toih hna lai. Zoh hmanh u law chim ngei lo kholkholol taktak lungkhawn i a ummi hna an um lio ah khin dawh khalei ah cun an fale te khi rawl an ul ve la cu. Zeidah na fale khi chunmang na neih piak ve hna? Tu kanmah Australia zong ah khin kum hi caan te nu pakhat cu a fa caah thla cam peng a fapa nih khin zei hngal lo khin kum tling hlan ah namte vai lak ve kaw mi a vai vuak ve sual. A vai ve a vai vuak ve sual CCTV in an tlaih dih i mah CCTV an tlaihnak ah cun ṭha te an hlat i an kum a tling rih lo na tein an kawh. Ṭha te interview an tuah. Atu le bang cu mu kum tling rih lo zongah thongthlak khawh si cang tiah bu thar an chuak. Zecaah kum tling rih lo kha ukhun zia na lak le bu thar an chuak. A ṭha tuk ka ti. A nu thla a cam tuk nain an pa cu zu he ai zi peng ko ka ngaihchia tuk. An nu rian a ṭuan pah, thil a su pah, fale a zohkhenh pah hna. An pa cu zu kha a ding i ka ṭuan ko cu teh ti phun kha ai lak le a pa sinak tangte kha ai ek le lai lei zia kha van honpi ciammam khawh Jesuh an i tong ti lo. A fapa kong ah khin a teng tale ni sarih raw ka ul la ti raw a ul a ka kawh a ka chimh a ka chawnh ka zaang hi a hei fak ve ning. Mah a fapa dirhmun a van phak ah thla cam na na cun mu a fapa ka CCTV an van check dih ko na tein a fapa zong nih timi cu namte kai ken ti ko. CCTV an zaih cio cio ah dawh a namte kha CCTV nih a tlaih khawh lo cu. Zei ruang nan thei maw? A nu mitthli thlacamnak si. Bawipa min thiang thang ko seh. Kha lei ah an rak tlaih dih lio ah khan a fapa cu Thiang Thlarau nih a rak ven. Zei ruangah ka nawl a ngaimi hna cu ka tawih hna la ti khi ruah sur na sur la lo cu kan kalnak ah khawng kan tong la cu. Hallelujah! Kan tonmi ah to teinak kan hmu la cu. A nu nih timi cu Bawipa kan lei rak ṭang hlah seh law. Harnak na ton la lo ti si lo, na ton ko zong ah khin Thiang Thlarau nih toihmi na sinak kha nifatin te Pathian nih in cu an tuah peng la. Atu khi TV9 te pawl an cawn mi mu. Sualnak lei ah leader a ṭuanmi pawl mu. G leader ka ti hna, khakhan cu theithiam ko u. Nan theithiam maw? Khi pawl ka tong tawn hna vui khat cu an fapa ka va le an fahniang te si. TV chung zong an cawn ya dih cang. Minute pakul hmanh a rau la lo thla ka cam piak thazaang te ka pek mi kha Pathian nih a khup thal a leh ciammam i a thaizing ah khan tipil a in colh. Hallelujah. Ai thlen dih. Zei ruangah a nu le pa kha thla a cam bak mi an si. Raw ulh bak mi an si. Atu ka lu kan, kan lu kan chuahnak ah hin Thla a cam deuhmi hna chungkhar sin Pathian rian a ṭuan ning le thla a cam huaha lomi hna sin Pathian rian ṭuan ning ai lo kho bak lo. Kan lawhter len zongah Pathian nih a lawhter duh lo. Kanmah nawl va si ti lo cu. Kanmah nawl a va si ti lo. Kha tluk tluk khan ai dang chin lengmang cang lai. Atu hi ai hliah thluahmah cang. Nu le pa hna kan kum a upa thluahmah ve bantukin kan van tar thluahmah lai i kan fale an van upa thluahmah lai i nihin ni thlarau toihmi ah kan rak um lo a si si ahcun khi ni tikah khin tar lei sang ah kan lungre thei tuk te lai hi thei maw? Kan fale an van upa ziahmah cang, kannih kan tar lei kan panh thluahmah cang. Cu i rawl cal ulh lo, thla zong cam lo, khuazei ma tlangval thiam bantuk, nungak thiam bantukin Lai lei tlawn in kan tlawn peng rih ko ahcun mu kan tar lei sang ah kan tuhmi kan va zun tikah khin cun chim awk le ṭha ṭung lo lungchung ah i uam peng thih tiang a har tuk la khakha cancer zawtnak in ṭih a nung deuhmi si. Thlarau toihnak ah um kan duh ve si ahcun Jerusalem kha chuah tak ve hna hlah usih law Jerusalem timi a sullam cu a thiangmi khua tinak si. A thiangmi khua cu zei? Biakinn hi si. A thiangmi khua cu zei? Zarh pahnih hi si. Lai lei ah khin zei ruangah thluachuah kha tluk tluk kha nu le pa mang kan rak co nan thei maw? Zeitluk kan si a fah zongah dawhaw zapani lo kal lo tein Pathian biaknak kan lut dih kha nan hmu maw? Ngahring zong kan dawi ngam lo, sur zong kan vorh ngam lo, caw zong kan khal ngam, ngam lo. Caltualpi ah kan va hren le pum ah khan kal viar u ti sele pum ah kan kal i Thaizing bak ah lo thlo ai thawh dingmi he siangkai ai thawh dingmi sum suk chawm bak in le vawlei khut lak ah khan kan i pum i zatani pum kan tlolh bal lo zapani pum kan tlolh bal lo zapani zan pum zong kan tlolh bal lo hi talei ah zoh u law zeitluk in dah mu ngeih a chiat ti si ahcun kan ngaihchiat nih a van tlin lei sang ah kan ngan a dam lei sang ah motor hna he biakinn kal khawh cuahmah a si lio caan ah zei khuasik zong kan ṭuan lo ke zong pumh kal si to cu lei sang ah cun zatpani voi khat te lawng kan i pum i a thiangmi khua kan hrawh. Online a ngaimi le kan zate bikin Denmark a ummi Khrih ah ka u ka nau le vialte na fak deuh in khua ruat tuah hna usih. Kan thlan i kauh deuh tuah hna usih. Kan fale na lawm ah hin daw khoika dah an kal lai timi hi ka ṭap tawn cu dawh mi hna. Sorry. Kan fale an i dawt ning le nu le pa kan chambau ning cu lung hi a fak tuk. Nu le fale tu hi nu le pa nih tlangtlak ding kan si nate fale tu nih Standby an ummi hi lam hi on piak ve cang hna usih mu nu le pa hna. Lam hi on piak ve cang hna. Hi tluk tluk i a hmanthlak a lang cangmi hi khua kan ruat lo si ahcun mu Bawipa ai lawm la lo. Nang maw keimah ti chan si ti lo fale zawn bak zong ruat ve ding si. Kan tuah khawh lo dingmi Pathian nih a kan fial lo ee. Kan tuah khawh dingmi khi si ko ee. Cheura cheukhat hi a thiang taktakmi si. Pathian nih ai ham bakmi si. Cu ve bantukin ni sarih lakah ni khat hi Pathian nih ai ham ve bakmi si. Cheuhra cheukhat tluk tein bakin a chiami cu zappani hi si. Zei ruangah rian kan ṭuan khawhnak vialte lawmh bia chim ni si. Kan ngandamnak vialte kha van ratpi Bawipa kai lawm tuk e ti ni khi si. Thiang Thlarau a co rih lomi hna mitthlam ah cuanter in mitthli hi thlacam ni si. Tha chin rel ni a si. Fale caah thluachuah ham ni a si. Khrih ah u le nau i ton ni si. Rawl ei ṭi ni si. Tati i khan ni si. Na rianṭuannak zeidah na lawh? Na lungfahnak zeidah a lawh? Khuachahlennak ah na tang ve sual maw? Na zawtnak na dam cang ti tiah i ku i re in i lawmi chun ni tlak te caan kan hman ṭinak ni hi zatpani si. Zapani hmanh a suaksam ngammi le cheuhra cheukhat hmanh a fir ngammi tluk a sualmi ka ruah kei cu ka hmu lo. Nang le kei vial cu nikhat ah khin voi thum rawh ka nei cu. Zarkhat ah khin nikhat lawng khi voi voi khat te lawng khi raw ei usalaw zeidah kan lawng. Nan rawl a ṭam tuk hnu ah siate na kan ca cu kan i lawm ve ko e. Asinatein hi tluk tluk i thlarau ti a hal in Pathian a duh cuahmah mi hna ca hin standby bang Pathian nih biakinn zong an pek hna, caan ṭha zong an pek, ngandamnak zong an pek hna, motor ṭha zong an pek hna i zei nih hme an awt hna lo ti ka tuak tawn cu. Kei kai fiammi cu zapani pumh le zapani zatani zan pumh le zapani zan pumh hi Satan nih an onh hna lo caah a si. Thla rak cam u nan tei lai. Rawl rak ulh u nan tei lai. Kan fale nih thaizan in an thawk cang lai i lawmhpi hna usih. Hallelujah. Lai lei hmanh mu ka tuk tuk kan sa nain do mitku pa buin kan rak i pum. Thaizing siang kai ding si kan ti, lo kal ding si kan ti. Fikfa kan i beng pah. Ruahpi sulan i thawng te hmanh kan nei lo. Dap me hmanh kan nei lo. Chiat lakah khan kan zawt pa bu khin pum ah kan kal. Atu cu pumh kalnak in kal ding dang tam tuk kan nei cang le Thiang Thlarau a vai. Zapani zapani pumh lai kai ngeih zapani zan pumh lai kai ngeih tuk. Dawtmi hna hong cio ding Khrih min kan sawm hna. Rak khawh ding zong Bawipa nih in pe hna seh. Zeicah ti si ahcun pehzulh kho ding thla kan cam te hna la cu. Hallelujah. Pathian nih a thleh bauh dih cangmi thleidannak puanzarpi khi ṭhit hna hlah usih aw. Nang bu e kei bu e ti ding kan si lo. Nang peng kei peng e ti ding si lo. Jesuh lungput hi nei hna usih. Hallelujah. Khua lungput zong a ṭha lo. Bu lungput zong a ṭha lo. Pathian rianṭuantu lungput zong a ṭha cem si lo. Upa lungput zong a ṭha lo. Nu lungput zong a ṭha lo. Sifak kan lungput zong a ṭha lo. A caancaan ahcun phun lungput hna um rih hoi. Khua lungput hna um rih hoi. Thiammi lungput hna um rih hoi. Rum lungput hna um rih hoi. A ṭha nak zawn te um la na te Jesuh lungput a ṭha cem. Hallelujah. Jesuh ah kan i ton lo ahcun nu le va kan i tonnak ding um ti lo. Jesuh ah kan i ton lo ahcun u le nau kan i ton khawhnak ding um ti lo. Jesuh ah ai tong khawh ti lomi hna cu vawlei ah tonnak ding lansung um ti lo. Khrih ah u le nau vialte Jesuh ah i tong hna u selaw kan pa hi a lai ah chiah peng hna sunparnak zong amah lawnglawng pe peng hna u sih. Kan fale nih an aupimi, an nun in an aupimi thawngṭha te hi an biathli nan van thei kho maw? Nan van thei kho maw? An ne ya khi dawh nu le pa ne ya ding si cu. Sinatein thachiatnak ah i lak loin fimnak i lak usalaw pa le fa nu le fa rual tein liang khat tein Satan ral kan doh dih cang hna lai. Hallelujah! Kan doh dih cang hna lai. Kan lakah Thiang Thlarau ruah sur seh ti kan duh ahcun Jerusalem ah khan khua kan sak a hau. Jerusalem cu a thiangmi cheuhra cheukhat hi a thiang bak. Zapani hi a thiang bak. Rianṭuannak ah hmang hlah u, please. Tangka kawlnak ah hmang bak hlah u. Support tuahnak ah hmang bak hna hlah usih. I siknak ah hmang hna hlah usih. I ṭhen cio hmanh ah hin Japan ai ṭhenmi ko ko hi. Kei cu zia ka ti hna i. Ni hi ai khat dih cio na te Pathian nih ni le thla hi a ser a ser i dinh ni te ai ser ve cu. Rome i an calendar ah khin Sabbath ni khi zeidah a si? The first day khi Zappani dawh si cu. Pathian nih ai hammi ni si cu. Cu ah cu thawhlawm hna put ding, lawmhnak hna sa ding, cun thla hna va cam ning, theitlai hmasat hna kha put phung si. Atu putpi hmai theitlai hmasat hna hi nan nei nei lo thei lo mu. Sifeih zong nan tuh ma te tuh lo thei lo. Pata te zong sifeih tuh a thiam lomi member kan tam tuk. Rianṭuan bak ahcun chungkhar ah pa cem cu nu le pa, Khrihfabu ah pa cem cu pastor. Ka rianṭuanmi ka hmuh hmasatmi si tiah ka fale zong hmailei ah mu. Rian nan ṭuan i rian nan hmuh sual a si ahcun nan la kha fast in nan thomi brand new te khi Pathian pe u. Chiura chiukhat zuk u law nan pastor te khi sifek tuk u. Thla vai camter u. A tak te tuah tu thluachuah nan co la. Hallelujah. Kan nih cu chiura chiu kha pek hman dawh kan i kan i harh tuk rih cu. Zei ruangah nu le pa a khirmi kan si cang caah fale kan cawnpiak ti lo tinak fiang cu. Nu le pa hi fale hi peknak ahcun nu le pa kan a zulhmi lawng te tam deuh cu an si ko. Nu le pa kha kan zoh i atu ah nan fale hi zakhat thlak ding van pe u law a tam tuk an in ti men hna la zei ruangah nan pekmi kha an i baihat tuk cang caah. Kha thawhlawm kha ti thawhlawm bawm ah i thawhlawm bawm hi Pathian kut ah kan ruah lo caah khan lak than zongah a puai ti lomi lak than lo zongah a puai ti lomi kan thlak ngammi hna khi a tak te ti ahcun tha chinrel huaha lo in tuaktan huaha lo in pek phung a si caah kan va pekmi a si. Na pekmi kha na man ah ai chuah i fang nga na pek ahcun fang nga man bantuk khin ai chuah peng ko lai. Kan fale zong hi a herh ahcun a za a sawm te tal khin thehter ding an si. Income an nei lo ahcun ka ti bia. A hlei le ce in kei cu restaurant na kal ah zeizat dah rawl na ei ah khan na dih ti tal kha cu nan pek awk si ko. Keimah wingui a nei lomi hmanh dawh kha bantuk kha pek ka duh lo cu. Kannih hi CC crusade tam ngai tawn le voikhat hna cu thawhlawm pek kan nei ti lo kan pian. Crusade paohpaoh ah thawhlawm khawlh si tikah khin. Crusade kan tuah tik zongah thawhlawm khawlh lo in tuah rai si lo. Thawhlawm khawlh peng ding, mah khan ṭhutden cabuai nan cawkmi, sanpiuk nan chumhmi, kha bantuk cover ding a si lo si le Khrihfabu caah. Kannih pawl caah hau lo. Kannih cu kan chim khawhmi kan lawm. Hallelujah. Pathian lei ah a lakka in thawngṭha ngeih hna hi duhdi nih si lo ee. Hla an sak te pawl ah ee nute tu tu tuzan hla na sakmi cu kai lawm tuk ee tiah 50 te hna 100 te hna a kut tlaih rai si cu. Tutan na chairman tlaih cu ee kan i lawm tuk Bawipa nih hmang chin seh tiah laksawng hna pek phu si cu. A ruh lang chim pah hau cu. Kei cu cun nan sinah chikkhat te a rami ka si. Keimah nan ka lawm cu kai lawm ve ko nain keimah bantuk in keimah nak le tampi man dawh a zat chiar te nan ca mitthi he a zei poah ah nan tukhal hna kha nan rak dawt deuh awk si cu. Kei cu rawlhrawn kawh zong ah hin am pasta te rawlhrawn kawh lo hi cu ka duh bak lo. Ka va kal i keimah lawng ka ṭhut ding cu ziah pata pa nan sawm ve lo keimah lawng nan sawm ka ti bak ko hna. Khrihfabu bu khan nih rawlhrawm a kan kawh. A kan kawh tikah crusade kha a kan sawm i rawlhrawn an kan kawhnak dong ah zei ka ti hna. Ziah pasta te nan sawm ve lo ka ti bak hna. Kan thlarau fim a hau cu. Laksawng a kan pek ah khin kan ngiat ve ko na an pe ve maw ti khi. Kan ngiat ve ko na. Zei ruangah Laimi tam deuh cu mu a chawng kan khu tuk. Free lawng te kan duh. Free lawng te, free lawng te kan duh. Free a ngahmi paoh khi thil ṭha an si lem lo. A donghnak cu kan leiba tu an si. Cutiang kan chim ahcun Pathian nih thluachuah tampi pek a kan duh caah a si lai. Hallelujah! Peknak ah a ṭhawng cemmi cu Abraham a si i Abraham tefa kan si. Abraham kha Pathian nih fa ka fa hung ka pe a ti ah khan a ngai maw? A ngai bak. Kannih cu zumtu tampi cu pek lei lawng ah khan kan lung a tho le Pathian nih hal lei ah cun kan huam lo. Mah bu cun Abraham tefa kan si kan ti. Cucaah hi pin lei ah Jerusalem chuah tak hna law si law Jerusalem cu a thiangmi khua a si ti i Daniel cu Jerusalem lei huah in voi zeizat ni khat ah thla cam? Voi thum thla cam. Cuti si ah Jerusalem ah cun maw kan va kal cu hau lai asilole Jerusalem i khuika lei dah ka lei hi sarua tiin dah Jerusalem cu kan i hoih lai thla kan cam lai a si lo. Kan Jerusalem cu Baibal te hna a si. Kan Jerusalem cu thlacam te hna a si. Kan Jerusalem cu biakinn hna a si. Kan Jerusalem cu mithiang zappani hna a si. Hallelujah! Cu he cun kan i hlat lo ding kha Pathian nih a kan cawnpiakmi a si. Na Jerusalem ah maw khua na sak, Sodom le Gomorrah ah? Sodom le Gomorrah ah ai hoihmi Lot te family cu an ciam. An nu kha cite tung ah ai chuah, cite hei si tung i ei awk ṭha lomi cu ti u. A hautal nih a kutdong te va khiat i hanga peih ngammi nan um la maw? Ai, kei cu ka duh bal la lo. Cite hei si tung i ei tlak lo cu Lot nupi si. Cite cu zei zumtu nun si. Ei tlak lo cu zei ei tlak lo zumtu. Zohchun awk tlak lo zumtu. A chawng kho zumtu. Jerusalem ah khua sa lomi zumtu. Sodom le Gomorrah khua sami zumtu. Phundang chim ah cu crusade paoh ah hmailei hoih. Crusade a dih paoh ah Sodom le Gomorrah lei hoih. Na mit au hi do Sodom le Gomorrah mit hna nan lo pah le. Zei ruangah dah Sodom le Gomorrah lei kha a hoi ti ca vanmi zong nih an chawnh a dawh zong an dawh chih len ko natein vawlei kha tanyo sin a nei tuk a celh bak lo i hoih tham cu a ti. Zohhmanh u, ni ni kha caan caan khat ah dawh mah kha a cang kha. Nina kan a ṭhen cuahmah cang i chungkhar Bawipa nawl a ngai lomi cu tu hi an hlat thluahmah i chungkhar Bawipa nawl a ngaimi cu chungkhar vanram an dir cuahmah i faniang tiang Baibal rel i thawngṭha an chim thluahmah cang. Khuazei lei dah na panh me lai? Thlan ah maw khua na sa la minung khuasaknak ah? Lung in maw nai cum lai Baibal dah na rel lai? Thil cikcing in maw nai chah peng ko rih lai asiloah dawtnak cikcing bi dah midang na phorh ve hna lai? Nithiang ah hin nang te zeidah na tuah ve lai? Kei ka pu hi nithiang ah lo kal zong a duh bak lo. Ka nu hi a pa hi mu ka ka pete nih cu thei ko la. Ka nu hi a pa hi ka nu hi a pa hi Pathian a ṭi ngaimi si le tlangṭial pa cu e lo a tuah le zapani paoh ah rit rit dawn duh hlah kaw zu le va ca pe lo a tuah hi tiah khan capo an rak seih. Capo an rak seih. Voikhat cu nungak tlangval pawl nih kan lo ah an kal. Tlangṭial pa hi lo ah kal duh loin mah bantuk thil a tuah lengmang caah zeidah a lawh rengreng tiah an ti. An va zoh tikah cun ka pu lo kha Pathian nih mupi hna mang in a rak venpiak. Vanmi hna mang a rak venpiak. Hawi an zun zat te a zun lengmang ve. Bawipa min thiang thang ko seh. Zarhpini a van chuah hin cun ar zong sa hlah u a kan ti. Chai chai a huam ngaimi ka si le ka chai zal bak khi a ka thuh piak. Zarhpini ah chai chai phung si lo ka ti. Ka duh bak lo. Caw le na kha ka dawh lai i ka va khal la ka ti i caltualpi ah va hren na ka ti. Ai awk la cu te ka ti. Ai awk zong ah a poi lo. Zarhpini si ka ti. Hong ka dawh. Mah ka pu cu Bawipa a lawm Bawipa nih a lawm i thluachuah Pathian nih a pek ngai ve cu. Fanu pasarih fapa pakhat a nei i ahohmanh cathian an um lo. Ka nu tu hi mizaw a si i a zawt tuk ruangah khan pawcawmnak a nei la lo tiah siang an rak kaitermi si. An fanule vialte hi lothlo pakhat hmanh Pathian nih a siang hna lo i anmah le caan tawk te va ṭha an tong dih. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Zarhpini ni thiang te a rak ulhnak thawng te khan thluachuah tampi a co chim ding a tampi nai. Mah nun te kha keimah zong kalpi ka duh ngai. A caan ah cu zarhpini ah khual na tlawng ti khin complain ka tong. Khualtlawng ah kai ruat lo ka ti hna. Zeicah ti si ahcun pulhpi kha hika chimmi ka ka le va chim ṭhan hau tikah khin kei nih cun sang vai ṭhial le inn vai ṭhial tluk te khin vanlawng kai cit kha ka ruah. Ani cu khuatlawng ngaingai ah an ruah. Kei nih cu khuatlawng ah ka ruah lo. Ka thinlung ah cun zarhpini kha ka thurhnawmh bak lo. Zeitin ti kha Baibal ah khan nan ulhmi Sabbath ni ah hin mi luatter maw a biapi deuh phung zulh a ti kha Jesuh nih. Mi luatter kha Pathian nih a duhmi si. Hallelujah. Atu cu mi luatter si loin zarhpini ko ko kha sual lei ah kan i sawm. Hong Kong pum hau lo cu kan i ti dih. Ah. Hmailei kan fale zawn a ruah tuk caah salamu mah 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 kan chimmi zong hi lam i on thai seh. Hallelujah. Thlarau mei ah sur thluahmah cang seh. Ni minung bik ni cio cio ah hin ruru hrang hrang khua a sami hna lei kap si loin thlarau nih a toihmi hna sinah tel kan duh ve maw? Kan duh a si ahcun Jerusalem ah khua sa ve hna usih. Jerusalem ah khua an sak tikah khan Pathian nih a ni a chim ta hna lo. A caan a chim ta hna lo. A caan a za a ti tikah khan van lei thlarau thil ti khawh ṭhawnnak cu a hung tum ciammam in lei cio ah khan meici cu ai fu e. Bawipa min thiang thang si ko seh. Nai pum le cangka tein mu thil ki ping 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 ti ai thlen la tinak kha sau na lung sau ko seh. Za le 20 nih khan lungsau te a ni an thei lo a caan an thei lo na te Pathian biakam a tlolh bal la lo an ti. Daniel zong Jerusalem hoi te thla cam a sullam cu zei Pathian nih a duhmi te kha ai se chi a duh lomi kha a duh bak ve lo. Paul hi nung ri seh law Zapani ah hin thil dang a tuah la ka zum lo. Mary hi Zapani ah nung seh law zeizong a kai la ka zum lo. A duhmi paoh khi va vaivuan la ka zum lo. Sadarak Abednego Mesak zong hi atu ah Laimi lakah nung hna seh law Zapani zan lei ah support ai celh la ka zum lo. Timote zong hi van nung seh law Zapani ah hin kannih Laimi nih tangka kawlnak kan hmanmi a tuah la ka zum lo. Kan pu kan pa Abraham zong khi atu ah nung seh law Zapani hi kannih Denmark a ummi hna bantuk a hmang la ka zum lo. A bik hin kan pa Jesuh ra seh law biakinn lawngpi ah a lut men lai. Ziah zan ah teh khuidah an um tiah a ṭap men lai. Kan biakinn dawhpi ah maw Jesuh kan ṭahter la dawtmi hna tuak deuh a hau cang. Chun lawng ah maw Jesuh nih cun a kan hmuh lai. Jesuh hi kannih Denmark ah, USA ah, Australia ra selaw, Japan ah hin Laimi tampi nih kan tuahmi hi a tuah naisai la lo. A tuah naisai lo. Ka fale khuai dah nan um dih tiah a ṭap men lai. Ti khan dawh ruah a hau cu. Ka hawile nih an tuah tuah ve ti phung kha si lo ee. Bawipa nih teh zeitindah a ruah ve hnga ti tu kan ti awk a si. Hallelujah. David e zei hme si kha David hme si kha hodah si nan van phit la mu nan mah question kan hal hna la hmailei ah ral an tu cuahmah lio ah khan a family sinah khan tlun ai timi zeitindah hmailei ah raltu cuahmah lio ah kei cu nuam muang cu ka chung le sinah ka vit khawh la timi kha hodah sin thei maw? Urias ka lo maw? Mino tampi kan caan a dih dengmang cang, ni a dih dengmang cang i caan tawi te lawng kan nei cang an ti i zat pani zan zong an i manh ti lo, zat tani zan zong an i manh ti lo. Hechet an kal i dinh caan nei lo tein thawngtha an chim i singkar in an kal i an fale te an chiah tak i an chung le an chiah tak i Malaysia an hnawn, India an hnawn, ka tiang hin an hnawn i atu kan pale cheukhat zong an tar ngai cang na te an fale zeitluk na an ngaih hnga khualtlawng hna hi a fawi lo vanlawng ṭhut hna a fawi lo mah bu cu ralram ah an kal cuahmah lio ah maw lengte kan i celh ko rih lai. Caan ah cun mu kei hi thawngtha ka chim khawh khin dai te hi vai dinh khi ka duh cu. Khi bia na kan ruahmi kai lawm ve ko na tein dinh caan te khi ka herh ve tawn le tuzan le khi cu ka te khi kai din cu. A caan ahcun mipi zong nih a laih na kan theihpiak khi a herh ngai tawn. Kan i dinh bang tiah prup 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 bia na kan ruah khan cun chawnh le kan in duh hna, kan in chawnh hna khan lei talei khin khi a busy ve tikah kan hol tuk tikah khin ti ma khi khi dinh caan te khi a hau tawn cu. Hawi nih le kan i phazo ti lo, pum i ṭhen awk ṭha lo. Siapa hi zoh ko u. Hi te bak hi ai zam. Kei zong Bawipa nih a ka zaangfah tiin ka kal ve. Tuak huaha lo i thazaang a lak ciami hna hmanh khi hiti hiti si loin an lawi lei sang ah a dawh bak in dawhmi nan si ahcun Pathian kan cungah ai lawmh lo ning hi cu a mak la mu. Kan fale an van i thlirh cuahmah lio hin bihtu si hna hlah usih, zeidah lawh te hnga, amah a kel sa ko la timi nu le pa khi dawh kan tam tuk cu. Na rian si lo, Pathian nih khakha an khinh lo. Kannih cu a dawmhtlaihtu si ko hna usih. Hallelujah. Minung hi kan piangthar hnu ahohmanh a tlingmi kan um lo. Jesuh dah ti lo hin Pathian rianṭuan cu ahohmanh kan tling lo. I dawmhtlaih ding lo te kha kan rian si. Suaisial phunphai Efia pa nih an cawnpiak cang kha te na kut nai thlir ve ko, thla an campiak ve ko cu nang hi cu e ti hna khi kan ti awk si lo. Thazaang tu kan i pek ding si. Hallelujah! Thazaang tu i pe chin lengmang si. Tuzarh chung hna cu inn li bak dawh kai ṭhial hi aw. Inn khat ka vai ṭhialnak aw vele ka van thok la. Ka fa nun dawh te inn ka van thok la. Nun dawh te inn ah khan ka ih dan kha tihin ka it le ti me kit kha aw tin ka it le Cawr lei ah khin kutka um. Cawr lei ah kutka um i tete hin ka vai tlawmpal kai kai kui i Jesu khan le mah kha pong kalnak a um colh. Mah kha ka van i ziak pah cang ti ah khin kai ṭhial. Khuidah kai ṭhial kha? Van dawt te inn ah kai ṭhial i van dawt te inn ah kai ṭhial kha cu ka ih dan kha zeitin dah um ti si ahcun hiti cawr lei kal kha si ti lo van thawh bak in straight away ti khin kal colh khi si. Le kal colh si tikah khan mah kha zing ka van thaw bak in khua ka van tuak tak atu hi khoi ka dah ki to ka ti ka van thawh hi cu e khoi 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 oh amah in pei si kha ka ti ka lung kai fim kai mah kha toilet ah ka hei kal. Ka van i ziak rih lo. Mah cucun pheiphulak in mah cucu ka ka cu ka sukhet cu ka lak cu ka su ka thil ka chuah ning le ka hei ṭhen ning hei hmu lo nan nih a chuak tuk la mu. Zan khat ca ka chuah. Zan khat ca ka chuah. chuak. Ka ben chi ka ben chi le. Ka kai ṭhial thiam cu zet tha nu te inn ah kai ṭhial. Zet tha nu te inn cu inn cung si cang cu. Inn cung si cang le ma kha. Ka van i ah khin straight way in kal kha se ti loin zeiti me si kha cake lei ah tlawmpal te van i kuh i zu ṭhan van tuah i ya puda lu si cu. Ka van i phuang ta la aw. Le a vui thumnak ka cu ka thluak nih a thei ti lo le ka van thaw i aw ka zun nih a van ka pa tikah khan van bak kha thla ve ah kutka ka rel le ka pa ko mi cu a se ka ti le sau nawn te khua ka ruah le aw a inn thumnak pe si. Mah cucu zan khat te mu zan khat riak thil te cu kai chuah cia ve le ka sia khi zein tila kai ziak hlan ah khan atu hi khoika dah ka van lut kha Jacob pa te ah zan nih ka van riak hoi le Jacob pa te cu sawi ti lo hi ti i tung hi tu lei kir mi pawl kutka khian nei mah kha sawi le a kutka kha a phunphun an design kha model thar lawng te rak si tikah khan kei nih model ka laih kho ti lo model ka laih kho ti lo le zan khat cu ka van i zan ah cun ruah lo pi ah khan ka van ṭhang hi aw ka van i ṭhang ah hin khoika ṭhang dah kai ṭhang ti si ahcun vei lo zep tha te in nih ṭhang in kai ṭhang kai ṭhang i zia zep tha te in kha kai ṭhang ah khan kutka pe um ka ti kutka cu ka kawl le um hoi ti lo ka lung kai fim i aw maw van ciu thang ka tlau cang hi ka ti. Video zei tu khi um na sia lo ti zallan te khi hi tu a phu te khi si. Tuzan hi khoika dah ka riak cu ka lawria nu te inn ah kai ṭhial i tuzan lei cu kai khawl i ka van i ṭam ka van i ṭam i innka kawl la ka tiah innka kha leng li a rak ka hren khen hoi. A cu ngai cu innpi ah ku sang ka phone ka chawt. Innka van kong hui ka ti. Tuzan hi ka riak lai. Tuzan cu tuan te na kida cu mu cawn ta hau la. Van it te van thawhter ti khin mu. Thawhter hau la. Le ka thawh i van ka suk a vui khatnak cu Denmark bak si. Thluachuah kan co tuk le Pathian a rum tuk ko inn a phunphun ka nei cu. Hallelujah! Mak kho tuk e. Mak kho tuk. Le tuzan zong hi kai riak kai ziak ko la ti ka zum ko. Mah kan ka van in ziak tlawmpal ah khan pin lei kai thial hoi la cu. Lei khat lebang ka cu hodah si cu atu hi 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 siangrem te in siangrem te inn ka riak lio kha an inn ṭhing ka si cu an inn tang khi zei ti la tuang ah khin special te khin i phah tha te khin kan phah piang tuang ah khi ani tuang ah khi ka rak i thei hoi lo le ka van i ṭhang le pong ka kal lai ah ka ṭum hi aw. Ihkhun ah ka rel le ka ṭum le ka ke bak ai chol ko. Ai se ka ti ciammam le. Mah ruangah cun matikhan Pathian nih ti dam chung nun caan tawite ti kan tlin tlak lo bu tein hmailei ah a kan kalter cuahmah hin na thlacamnak thawng dawh a si kha. Hallelujah. Na thlacamnak theipar dawh si kha. Lamdang maw rak pial ve sual lai ci. Lungrual tein kal ṭi hna usih law midang thi ngam in thlarau ral an doh cuahmah lio ah hin kan tha maw thu sual lai cih. Kan tha maw chia sual lai cih. Midang thi ngam in hmai an kal cuahmah lio ah hin kan ṭhut ko ahcun Bawipa ai lawm sual la lo. Kan rual hna hna usih law pakhat lawng kan sa kho lo, pahnih lawng kan sa kho lo, pastor lawng an sa kho lo, Evangelist lawng kan si kho lo, upa lawng an si kho lo, Khrihfabu bu khat lawng kan si kho lo. Kan zate kanmah le zawn cio rawl chum in nan chum la, music tum in nan tum la, hlasa mi nan sa la, chairman tlai mi nan tlai la, projector tlai mi nan tlai la, khi ka lei khi khi khi. Khi bantuk computer le a thiammi nan um la, kheng rak ṭawlmi nan um la, nau a rak zok i ka va rak ka vaipum nih kan nu vaipum nih a timi nan um la, tlun inn te a kan awmmi nan um la, sam a kan mehmi zong nan um hoi la. Khatlei ah cun zei lan a kan shohpimi zong nan um la, hlaphak ti a kan tuahpiakmi zong nan um la, a um har sual la tiah bia kan ruahmi zong nan a kan lengmi zong nan um la. Kha vialte kha Bawipa sunparnak ding ca lawng te an si dih. Hallelujah. Kanmah le zawn cio ah khan kan rual lak hna selaw hi Denmark pi lawng si lo hi Laimi kan umnak kip ah hin thlarua van ruah thlarau van ruah sur chin lengmang ko seh. A hlan ah cu ti khan ka rak si lo cu zu hna kha ka rak ding i ti ka ihnak zong ka rak i thei tawn lo. Ka pa atu ka ihnak ah hiti te mu ka thli thawh maw bantukin khoika hme ka it ti ka ruahmi te hi a hlan kum 20 hrawng hrang ah khan e ka ti ka ṭap ko cu te. Sanghra buti te a ei lengmang mi pa kha zing ah khin zei ka ei ti ka van tuak ah khin dawh ka chung in a ṭap cu. Tuchun ah hika kan fale tete an van bawk ah khan kei ka celh bak lo. Zei ruang ti si ahcun ka nu nih hin Pathian rian a rak ṭuan lio ah keimah hi a member ka si keimah hmai ah hin thawngṭha a chim i a mitthli zong ai thlak i a thawhlawm ah hin banhla hminmi si. Cheuhra cheukhat zong ah banhla hminmi si. Ka thlak pah ah hin kan lawi lei ah keimah nih ka ei. Kei ka caah hin minung pakhat hi an tam tuk ti khi ka theih. A ruang cu ka bu ah ka philh lo. Ka rak ihnak kha philh awk a ṭha lo. Ka rak eimi kha philh awk a ṭha lo. Nupi fa ka van nei i nupi fa mang Pathian nih aw ti i step by step tete in a ka hruainak kha philh awk a ṭha lo. Kan nu nih a ka dawt tuk, pek a ka duhmi hmanh kha a mitthli hai pah bu te khin ai summi kong ka ruah. Atu ahcun ka ei khawh lo tiang khan ka hmai ah nan hun i cu lei sang ah cun maw ka tha cu thu lai nemmam cu nun chung Bawipa caah sal ṭha si ko hna usih. Hallelujah. Daw chin lengmang hna usih mu. Jerusalem te ah khua kan sak ahcun Thiang Thlarau hi hauh len hau lo. A hmun a dik cang caah a lulu in kannih cu Bawipa nih a kan hruai chin lengmang ko la. Hallelujah. Sihmanhsehlaw Sodom le Gomorrah tu ah khua kan sak ahcun Thiang Thlarau mei alhtu si loin a thinhunnak mei alhtu kha chehhnawh kan si ve la ti an Tuzaan caan ah kan ngeihmi thawngṭha hi kan te kan fa kan chan chung tiang hmu ding in Bawipa nih a thar thluachuah kan pek piak hram ko seh.